Talumai ana fea na esa la moai ino ino io leanga talumai ana fea sao tangi sao tala via maua lopa ola tanga ua te o e ama Yesu talumai ana fea na e loi lona file talumai ana fea Santa talo tauanau ai oi i le atua whaavavau talumai ana fea na e tali tonu ai e talia o lava na au talumai ana fea na e pia pese ai le alii e ua whawhetai ua te o e ama Yesu talumai ana fea na e loi lona file talumai ana fea na e loto ala vai Tātou te moa i sairi le tua, a matai le tautua le si ufonga le tai au fou, i si e whakasāmala le tio whasalau, mo le tuai le polokalama pe ana masani ai la sanfua ma la solua o le taulongolongo. O upua whiwhilia mai tuspaia, whai mataiala a matai le tātou whamoe mo mai le lau tusa salamu salau sifu ma le iwa whai upo e lua, whapea lon whai tauina. A muia ila tau o e tausi i antula fono, o e sa ili i ante ia, ma le loto antoa. Whamanuia le tua le whai tauina ma le tō laulawina. O ana fiang paia ia te pēr le mamalu ma le vi inga le i masa uma e whawavau. O le upu tula fono, ma le upu sa ili, ma le upu loto atoa. O lona winga o le tangata e taumwhai e tausir tula fono ale tua. E sue, e ave atoa iai lona loto, ma taumwhai ola ma soifuai. E te leile upo le tula fono. A tatu mo whenga tuai ia o le tula fono ale tua pena ave ia mose ia o tusi e lima le ta ua o tusi o le tula fono. Va vaila ia i tu sai ma taltonunga ma wa onga a tangata i utaia. E ono se lau se fulu mal tolu. Ono se lau se fulu mal tolu tula fono. E le ai se vai panoa o se fua ma le ola o tangata i utaia. E le o tautala i tula fono ia. Ai ina ua a fia mai Yesu. Ma ua watu se tasi o fariseo taule lea e fisiri ante ia. Po le altu la fondo sidi. Ono se lau se fulu man tolu. E iei fatasi ma upu ia se fulu. Le tātou te taule toina o tu la fondo se fulu. O le tali a Yesu.
Ila ua, o la e sila fia ele farasai o le tali. Alofa i le tua. Ia, ma alofa i lo tua oi. Pei o e lava ia te oe. O le whapupuina na e farasai o e langolango Iesu. O lo taua fo isi vaenga le o lau whai evangalia. O lea fo le fina ngā lo ni tātou wali. O le tūla fono e petu sili o na taulia. O le tūla fono e saidi ili ele tangata ilo na loto atoa. Ia ma avelo na malosi me mea uma me whaina na whai e vi i aile tua. O na te peanere i ona taftafa. Ma alofa ilo na tunga. O leo mana mia lana fisosoani. O lona winga. Tasi ale upu e whaamtala i ke nese e tau i le whaalinga. O le alofa. O le alofa le whatua au i. Le alofa na o lea na mafua ion tatou malanga mai i vai aso e fitu vai aso tatou malanga mai talu mai le seta. Lea wa tapena i tatou mo le fio au Iesu i le langi e pe o na tatou tūlanga ina i le whatua tuanga i le astofi ia ma tatou taunu ulo i le sa le Pentecoso. Ia alofa le tua manga le nei vai tau whainta o tatou iai. Ia tatou mana tua pea. A tu whatasi tu la fono e ono se lau se fulu mal tolu e pe ona mai e tu se lima mos. E o ngā te tonu e ale alofa. Ia o le alofa e le mwhaina tau fiel tangata e tō tasi. Mana iei le upu le whao ngai e le tātou tu spai e sa moe tō ina misionari whaamtala i le alofa whaale tua o Iesu i ona so o le whaal fandi. O le alofa e whaalo aloa i ma whetau si ai. Ia pele nganga o le tua i o mote mo lawa e mesit pa ia malu mwhaimiso tai mai. Ia tātou pale pēa ia o onga le li e winga i le alofa. Ia ma tātou tau whai sa i ili atili. Ave umaiai on tātou loto atoa. O le mea ngatailo tātou malosi. O i nāe ngā lue ei le alofa o le tua e pe on tau whai ia o ai tātou. Ia, o le tātou wifo matalo. E le mapulo mātou whanene ina, man whamanuina o lau suafa. O fuatu lau vi inga i le anganga whaftai. Ua le fo iwa mātou maua le nei lau, ma le nei manuia. E ala i lau tau au ina soifua ma le ola. I le ngata ia te ima ua i te tonu ia o le whale whasala lau e ka le sia. E matua ile nei polo kalama nei whai e maule avanua mātou te tu whatau whawai o mātou manatu e ala i lo whetalai mai. Ma mawai i lo vi inga. E ui lava ina ma mao le mea mātou tu sotai ai. A le lava ua mai e ta pena e lawa fio. A ala me whai o na mātou fi sotai ai. Pei o le nei ala leo. Whaftai lea, whaftai e o whengu pa ia, whaftai lo whetalai mai. E alo lo whina ngalo alofa. E whaua i pēla mātou wa ai. Ma matala i pēa whamalama o mātou loto. Ina ia mawhai o na mātou sāwa wali masa ili atu i lawa fio. Ile ngata i mea ua e whetalai mai ai e wa whengu pa ia. A o mea o lo tupu pēa. Ma e whaali mai pēa. Ma e whetalai mai ai pēa. Whaftai ia umea alofu te tele. Ua umane au inai mātou. E ala i lau fōwhanga. E ala i lau whaurutanga. E ala i le mana lilo o lau wanganga. A walo mātou vai. Ia tu maula ia i lau fio. Pa ia mare mamalu nei masa uma e whaavavau lava. Mātou tu whato e se meu mātou le anto toa ai. Ua e sila fia mea lilo i o mātou loto mawhawhau. Nisi o mea ua mwhai o mātou iloa. Nisi o mātou le anto toa ia ua le o iai ona i tea e o mātou mawhawhau. Whea lava e ta oto ma le lifa iai le se ma le lape o le seifua ma le ola finau o lau whanau. Ua e sila fia mea uma. Mātou te tō tūrin whātou e se le tafu o le sa tavu o whaoltanga. Ia tō mai ai o mātou manu, ma ngalo ai o mātou whaale tonu. Mo maonga la mātou titalo, tu sa ai ma le nei whamoe moe ma le polo kalame.
talo le mananilo o la wafio, mātou te whaalongolongo iai, mai fawai mai upo mātango fie, ina ia mātou pitu whai le whiawhatai, mawailo vi inga, ai tupolola I pelo mātou wola whaalwhani ia wala wa fawai ina mai, o lea mātou talo, le tuae, o foi natu swafa man malolo wal pelo Yesu Keriso. Amen. Ioe, talu mai ana whea, no tātou loa ai, o na teu no tātou wāwhea ngai, ma no tātou mustai sisirisi. Whaftai le nei aso, manatu o lea ua uma o na awelvi inga o lea tua, pe o na tapeneina e lana au auna, sunga whawhea ngainga, ia se purona tanu wasa, ia le tātou o tātou whaftai whai whaatasi umalawa lea. Ioe, ua taitai ai, whai matai ala, ia le momori o la palapa o malo, e ala le whaitawina o ana fionga, ia o sina upu e tō matau ai, lo tu soifua, masoma o neiola, ia teinane o le au taitaina, e tai ala ai le tātou wholonga o le neiaso. Ne foila ua tapena le tautua a le taulongolongo malana por kalame whangasolo ia songa fua maso lua o aso vai aso tasi uma ia e tautua inai loutou pa ia ma loutou mamalu ele ale tae lava tau finangalo e fia whaalia i le anganga malama ia a silia o na wha mauai lo tātou nofo le lei ele eise me sili ma le whaalia o le finangalo ia ile awala tala whengai, ia mare awala e tupu ai lo tātou whiara whani, ia pe upu na tomu ai lo tātou aso, e mole neila vai tūla, ia e whataro whatu le suafa manu malo ke riso, ne li i mare whaola, alo maia, ne fo i la whanga solo, ia le tātou porkalame, ia e o le nei aso, taro whatu ai le sunga whengainga, ia te uto malawa mwhai o na mafuta mai, ia e a fua mai lava i maungo te tele, o tupu mai o tupu langa talabausi i o lava i whana witi o le tatu atnu o lo sala lau solo i so se tafo le nei ke lope ta lofa mai lava ia alomaia le tatu porkala me o le nei aso ia le nasa moa wa watu se anganga o le whatu lima ma le whawheroa i lo tō mamalu
mano tau pa ia o mwhai o na pisotai mai malangulangu ina nei wha moe. O lea tāta tu pesi foi mai loa. Ma te fia amata i le tanwha pito. O le mea e tātou te pa ia i tua. Whai ngā malanga o tātou tua wa levon tau nuta le leia e a whatia lo Samoa. I le matangitele. O le tasi la fe valusalau i vasfuma leono i le i vasfuma le valu. Tolu. Tasi valu. Ia. Tasi valu, iwa valu, se tau le iwa ono tau le iwa valu, tolu aso o angi le wha, tasi alwa na sao. Ai whalanga ina maa o Amerika ma siama. A umalan tātou pese, ia ona tātou fo in mai lea. Ia mamawa ai iei le soifua tau wivi na iei atua o Samoa. E mo ia wa telefoni nai tau sanga tarun tau nuk tala le mai tātou fua ia i tau sifuru tasivalu tau sifuru i le tasivalu i waono na amataina tō le matangi lea. Ia, o wale tau sifuru tau sanga taruna na tau nuu le tala le o wale la tele ono sifuru tau sanga. Ia, e se atal faso pito le kalesia la tō le lamosa. Le anga le na la mosa o tau nu sa mo le temina to ai le me tau le po le afatele le o tau nu fo isi va anga le lutu ke usiano i Samoa ai fia tar noa tu sai o le va ai le Samoa tu sai o ne afatele a wa foi o le o atu e tala noa ma fai tala a malo tele ia po ai pule ia Samoa. Ia, ai peina watu e fuafua o la asu i le malosi o la tau vaatau ia na tu tau lai ia pia. Ia peta iana ele tau nule wha moe anga i nase matala. Tātou te whaso ai wa o ta whaso pito wa Silvia. Wha mamawina le ngati al malo Amerika ala i le Navy. Ia ai wha pefo i le tu sifo ma malo siamani ma Britania wa le toionge le tātou whaitau wa mwhoi ntusi e le whalefono Amerika Samoa ia le tala o le whainga malanga na whainga malo whatasi ma le malo nei ia ala tāmua mua le tātou pese ia tātou whoi mai loa ia tātou angai loa le tātou mta upu ia. Mai lua kei, wa tau no mai mata. Lele kam tai lua na manwa. Amai wanga, mai nisila ya pau masitama. Samai lua kei, wa tau no mai mata. Come to Elua na manwa. Au mai ni sila ya pau masitama. Le tasia sa. Wayo tau le pita pita. Wala mai panaka mili ole wa piamisa. Samai wa poleni na olima masiana puale tominga le tasiasa wayota ole pita pita wala mai panaka vile ole wa piamisa samai wa poleni na olima Masiana po ale tongina Eulai alama papao Waya kalmeta Waputene oe mo batakau Mama suri lantino Oe islamla
vavau ai lama lama papau wea whai piata ua puatene oi kua patakau mama suni alo tina oi pai salama Aveia se wale se le topo asiasi Awai ale niusi ale na maleoti Na osasi ona viva pengai ngalo wasali Watele ole tala pelo le kaitai ole kisani Mai wau kale angai wasi apua Ono angemi ane yolunga Aveia se wale se le topo siosi Awai ale niusi ale na maleoti Na usasi ona viva pengai ngalo wasali Watele ole kala pelo le kaitai ole kisani Mai wau pale angai wasi apua Ala angemi ane yolunga Ai longa atamate Sila longa siasi Nusin berbau walu Wasole lalolangi Ai pela wangi tanu malau sasani Nalo pai tele mama Ya, Samoa le pese na ale mau pesa au lau fiangan fatonu pe ale pese na le umanga i le mau ale vena sa noa i le pese a vele famtala i le temitonu ale o le fatele le famtala i le fa va ia mamalo wa malo ai e totolu Peritania tasiala na va Amerika e tolu na va ia o se amani e tolu ana va ole a faila e tolu aso na angi el mutang ele ia se va na sao e tasial va na sao sa mata ua foi le po nafi na va o claiopi o lona foi uli le sa avese e tu tonu falfamsino falfamsino ia se lan fa se amani enta wa ve mai le e New Zealand tu puaya ula tu o tele al tali sa tu lumo al falfamsino ia ina fo i si fo al ta o leo amatainga na fa solo no polo kalama o asota tasi ta tu Samoa ia ai ole va ai fa Keusiano ole va ai fa Sayanisi ole vai ole tangata tusi al talfasopito wai tusi tangata manmalo mo talfasopito ai le fai ona va o ai le talfasopito tangata utita ula to pe sa mo fa tu ola tusi solo o lono winga e tusi mai ile nganga lo loto ilana va ai ile va o lona fa tua ia mafuafuanga lilo ale tua e le ilo ale tangata. Vai nan vai Samoa. O le talfasopito na al mafuanga i le mai Samoa na angi ai le matangitele lea. I le tasi le afe varu se lau ma varu su maleono fitu varu tolu aso. O lono winga le ama se va ansa pe an fai atu ai malosi le matangi po le alfu aina le malosi le matangi. Tasi valu fitu, tasi valu iva. Tasi valu fitu, i tasi valu iva. E tolu aso. Le ai, e tolu tau sanga. Tasi valu iva, le taimi o le fa. Ia, o le fa mauni mai e tu salama ma tu singa fa mau ale Navy o Amerika. O le tasi valu iva. Ia, walata ina umar centuri o le tasi la fe varu selau. Lea, o te ola e foi lau. O lae ta o te ole si va au whale anga ina i lunga o lea au i pia.
lea ua tanu nei lalo le lau ele fou lea al malo ia nei sa o ai o oto ai ia fōlinga a whaina o le vaa lea e wha pēa o le atla a whaila o le atla o le vaa o seisi o Amerika po siamani ona le vaa lea ai tele mea na la fō na whati ei vaa ia o isi vaa sa ilisi pito mulinu sa whaale ngai nei vaa ia ta sial vaa na sao o le vaa ila sa moa ile a whatele lea ta sila a whe varu si fumaleiva o le atu i pol palangi o le divine intervention o le finangalo o le tua o ia e pule i le fofoanga ia vo i pule vai na fa to fama mau al fatu ma faunga o tangata fatu tu o Samoa pen vatu le wa lata le ono se furu la fa o sanga taluna na taunu tala le lua tau o lona winga wa e ma temile i tu sa fenga ia mesia ia tupu ma tamari o le tumu ua malama i tu langa o ngatu spai pe on vai atu a fai mai o Amerika na su ile puro le fanala no malo ia le sa ma fai atu na fiele ai o malo uma e maua na malo ma na pule i vanga na fai abo tu Samoa ma te tele nei malo me nai tatou te iloa iele me natu whatau wa ale tu ai ilo tatou watu ma mao le mea iei Samoa ai ma langa tu hawa ataua nei malo te tele ia fai Amerika tau lata tatou Samoa alo atu a siamani Peritania o lesi tu o laulang o atu a e fia a wai po ai o le a pulea Samoa ia o maltasi la fe iva salau a saindia le Navy o Amerika o la lo Navy tu sai maltal fa mamawina le history le Navy na to ia o le admiral na tu sial tala lea o ia voi lea sa ta ia tu langa o fuava a Amerika e Vas Pacifica o ia voi lea na a matai o na ta sainia whengainga a Samoa i tutuila maunu pe an vai atu tasiri a fe iwa selau ia ma wai ma maadlia o lo iaile na talfa so pito wa umfotu si ele to fato to o ia fo talfa so pito lea tu sai ma le whainga malo a tutuila ma unu ma Amerika se o Natalia le tumanua el Sara el tasira fe iva selau ma le fa ia ona alua ia lea o whainga masi o mai taimi nei le fa pelan tu mai una la se yo ana tu atu ya Samoa lona malo fa territory fidi la tau ko vana ia mo la tau sui il fale sentoa ia ma le fale sui ia ma le whainga o lona fa vai e va la tama Amerika on tu la fono tai fata sanga no foi le kovana ia le su kovana umare le fata sanga ia te fai palota ia amalo ia te no foi fa a umalo la le fa no lua ia ona le te fai le to mo fina ale tu langa na ala vatula fili ile fiunga vato no sunga la wa ia tu lepa ia isa fisili e fala tele pe mata to wanga e pe wa ngalo e tau pe se a vele le fa pe mai e fa ton na usul pe se fa mata la ila temina ma le tau ale o i male fa tele le ta sila fe va se la va su male fa ia pe yo le man ia ta fa no pe se na no me foi le tu el presidente o le history le te mi o la tatia on te mi o yutrena on fa mata uma mai le presidente ia ele ngata o le tausanga o va io na mali le pe ai ma le feso soani fo ia le nu o pia nu o matai la se montafa
Nai la iei mea rofa net nu Amerika I le au sa seu manu ta wha. Au sa o I la tōre nā sa whapea na watu La vea I. tau mwhai e la vea I mai nisi o tere la au maari liu le I le whārea. E whi mei e whatau waa te minangi I le wha. E mana, ia se o ta wharongo pese. Te tatu wharongo pese. Ia ma whatu ma iei o tō manatu mo tō whinangalo. I le tā ua e whapea o le wha o le tala I le nawa I temi fo I le on. O le mea na whaia e le atua ina ia tau mwhai e la vea I Samoa. Ia mai puleanga wha a tunu te tele. Se mera whafo. Pese na ko lisi o avele. Ia langa na o ese le vai te mino ta pese ta ita na o tama. Ai na o leo wa riko wa pu e mai nei. Ia leo pe wa iai ma tama tai ma tenya I lea onga. Ia pe ina ma nei ia le vai taimi. Ia ta ilo fo le tō vai taimi ilo sunga le whiangainga. Ia wa e mua o ia te au. Ia pe o le mato vai taimi o pese nei ta te uso tulu lea onga. Ta te li alu vasenga e mua fai pesenga nei. Pe ila o ta ua la leo pese ia te au e whamanatu mea te au le history. Lea la u whamatale le ngata o le history o lea wha le tasi valvaluiva. A o le mu le na mu e sa wai. Ma le toe ola le mata o le afi le tausanga na pe o na ta ua. Ia o nai tala wha sorpito na. Ua le mea manino. Ana le ain fo ili tasi la le me ta ua na usunga le whapengainga. E te lea tala whai mai o mea whaparangi. A o nai paparangi na a matalia le tamu whai tusi tala wha sorpito Samoa. E o panu wala la tau wha Samoa na fufuai o na tusia tala wha Samoa. Mea whai le te tau e un tatu wha pia I pei o mea lo bevese nei. O mea whaparangi. A o winga I o le atua e la vea I Samoa.
ma tau fai tusia ana tala fa sol pito le ala ua to yanga I mai ua tama mai ua yai ko le universite la to sa ili yo ma to fa mauina ona e tawala tatu to vai to tatu ya tatu me totino ma fa no malo faftai awai sa fai atu ananafi ole malo Amerika e fai am fatu stusa I le malo Amerika wa o le fo sa ye lana sao pe ona ta wa pese te masalo e to telena I saila Amerika I mai va ai e tolo Amerika ia na fatia ma le pele ia na lave ina e le ata mali I wapia se muntafa pe ona mai e pese ia le ngata I leo le van sao tatou vavai ai tausaga talunu taunuu Ian William amataia ia Ian William ua tautiti a fitusfuk tausaga ua ono iva whatever na faatula aoga I malua faafitu alii tulai a o le aoga I le umuega avea le aoga o le umuega o le umuega fou leua I nei malua sa faavae I le 5 tasi le afe 8 tasi tupu le fā lea wa ia aoga tele ia e lua a le ekalesia ia e le na pauia o aoga a le ekalesia ia isi aoga toe faavae pei vai ale metisi ma le lotu pope a le tatou a le tuaiga lo aua I le tiola antou lamosa e nofo pea ma uma faufau po le ataunu le fautuaga sa fai e misionare la mosa misionare al metisi mission fai fe awole lo pope wa le wa sa fai uma Samoa wa mautua la tono fanga sa fai tu langa la ia ole fina wa ina ole fina winna po ai ole fai ma ta ole malo ia a tu la tau sanga na tupu ai I le tala lea se io mai le whalea. Tolu ata mari I o lo ta ua le talfa sopito. O mari toa lau pepa. O mata afa I o sefo. Ia e lotu pope. Ia o tamasese titimaya. Tangata ia to o lo whapea o na... O le mea na so o ma le mea lea ina wa o ma le wha. O mau. I liu mai loa le tūlanga lea ua le... O fi voi palangi na to ele o mfaina no file muna tunu ia lo la tato nunga o le tali o le tuana ave ia Samoa monta mali I monta ngata o le mau la lea na mata mai savai mata mai e pule on fai fode o le mau o tumua lea na tato a manuia iwa e manuia ile fa moe le feutanga ina a malo I fafo ma Samoa ia o le a mataloa fainga malo ele va pena mataloa tuto tasi Amerika Samoa la tau e pēna vai atu sa I lalo nevi Amerika tasi la fe iwa se lau tasi la fe iwa se lau fata usanga talu na whawai le malo I le sainia on tamali ma le nevi o Amerika sa tu ia le presidente o Amerika I ona vai tau ia le ngā ruenga e whengai ma le nevi fata usanga ia saini fo lea tu manu e sala ia nela ia nei ne marosi o le nei te tol ia tato fenga malanga e umi ta vai profita tasi la fe iva se la ona suma tasi ia va to asisi fo tu to tasi la fe iva se la ona lua ia pe tu langa na au te lota tele au ese ile fale a va matala la tangata ma losi pe na tu fa fo ma lo teli famatala la tu fa scientist wa le tu sia in tangata fa ina se tal va so pe tu se tangata e man malo ma awa le wa ma lia ia perta dia mi siamani e ila kolone ila la ila metotino la fa suya mana o siamani Samoa ia mana fo Amerika I tutuila ia ona solo mudi le o perta dia la tu o le toi ofi atu pertadi ala e New Zealand. Ina wa whaia ina le whainga maloa siamani.
i le taua mua le laulalagi ia e pei o nai talana titele vavaai ai ae e te lea ue se le finigalo le fatonu o le matagi ia ma le lumanaʻi Samoa e galue a le alofa o le atua faatasi ma tagata pe o palagi mo tatou tagata o la e galue a le atua e le galue mamao mai le atua galue la talata mai le mea o lo tatou iai o ia na faia mea uma o le faafoaga galue le atua ma le afā e matatonuga o tatou Samoa ina ia taofi ai le galuega o mo le malosi o mea tau e faia le tagata ina ia tupu le filemu na ia saufafaʻi luga o laulau na ia talanoa faasoa soa laupule malilia ia na saini lea o le mea e saini ai 5 e tāua o me mautū na faavae aua o aso le ia e le toe a manaʻia ni tala e whaamtala ai le ini mea o saini ai tagata pei wa mo e kālesi aso nei whaapotopotonga a whai fono e iai whai lau tusi e tusi e lalo minute ma saini tagata lo iai fono pe tusi mo la tu suafa ina ilo ila whai o tagata na iai le fono lea aso ma lea taimi ma lea tu lan whai isi fono ia pei la o le mana ia na le o meia tupu whai wino le centuri o le tasi vadu o la tatou fale tasi iwa ia aua mautū no whanga o lotu ia tolu i Samoa au tena whama whau po le ala se latou pena iso latou leo e whautu ai ia e matau lia whai o tatou o le lamo sa latou e pei o Britania ia o le lotu metisi o le meatasi o le lotu pope ia na tatou te iloma e ese le mea ngai wa o sia mani le si malo sa i lalo lotu lo ngalue ai le lotu ina ia tu lai mai pel malo si o le lotu pope i lo lotu polotsano ono mea ne tupu le tuanai ina ua o ese o sa vadi ese ia te le malo Europa mai le lotu ia la tu maua isi Malo, whaatai lau suere. O le mea pe, o le mea le e fia manino i e whaifo i mao ngā i le au whaafonga. Nā le tate tala noa lawa le mea, wa uele o stangata i le lei le tala whaaso pito. Ai o te tilo ma le totoa, i o e te wawa ai ma le totoa, i mea nā fua ma iai Samoa. Mana ia o le pese lea na whaalono ne iai e le ngata o le awha, a o le mū. Pei o pangatia ia na fia ai tatu atu no sa i nei me uma na usunga e la pei e link na vata tala noanga i mele o lo vesi mai nei fa pea e o parangi na atu i Samoa na atu ai tam foi pulia Samoa ai pei e sei tau sala e sei la ua tangata to tasi o te tilo ai fainga a le atua e le ngato Samoa a o tama i motu la haiti te lani o Samoa. E le mawhai o na laa whaavai o atu motu nei. Pe ale ai maunga te tele. Ale o e a fua mai maunga manui o nu. E le mawhai ana whaapea na o Samoa, ana Samoa i le o atu ia atu nuu ia. E au to waa atu te tonu Samoa. E le mawhai na laa Samoa. E le mawhai o na laa Samoa. Pe na kolone pen tam fai ia a le na te no fo malu tal tonua o le tua e ma eu le fa sa fu lo nanga le e le mfana la alfa vai a fai uma ona fai se va fai sa mo te milia po le ai foi le au te fai atu mori mau atu au e le ma fai ona la pe ana le au to va atu paparangi e amata mea i lo tatu atinai e moni sisila i tūlanga o le o atu Amerika ma Peritania ma Siamani. Nā voi sa o atu Siamani sisila tau fua i munu pe a tatou munu ta whaso pito o munu wha mawina. Sa la tu tusia voi whawai
Sala tu se voi fa pen fo Samoa. Ia e va pena fo o America ma long term what e pe e Marciala nga fa tem cross o me tam fai va vai me la i tangata ia Filipo ai la to che o pongi e avea mataitai le vale o tama inga le nava i tau ia e va pena fo i ia Peritania la to le la to atu a ben vai atu o le mea le lei na mamoli atu la fatele lea o le tūlai mai loa o tamali o le tunu o le atasi la to fa moe moe o le a saili le la to whainga malo le tau o le mau o lono winga muri le revolution ai mua ia civil tension ile vao o tamali o Samoa ia o tala o te rei lopo wha mau whese vaenga o tala whasopit wai ai le sainia pepa ia a tutuila ma ben vai o tutuila ma o Samoa ne Samoa ese mai Samoa sai whainga malo tu ia pe o temi lea me voi na te masalo na uminta fiofi le ka le sia ina no po se o mai temi na tua ye tuila manua ia malua ona le nganga le po afinga palangi ma finga malo fa palangi tasia finga malo fa e ka le sia tato tua inga ia la ngai tona la e pe o meu tato moli mawina le ola ia a Michel malo we nei o le poto mana tamaina ma tu malo sino atu palangi o la tau foi sai nga malo ma la tau fatu o atu nu atu nu le tua ina wat Britania Siamani America o atu nu uma foi la tau nu le manuia o la tau mo ma malo si poto ma la mai o la tau mo o me fa so mai le tua pe on tata no ta la America lo mai tele o le va inga fa ma fa mo tatu nunga ma filosofia o le whawai o le malo. Ia, e whapena vo ia Britania lantou. Tato e sue le mena no fota ta i o malo, po la ma ai po la le tuainga no fola no fo tupu o Britania. Po a mea la iai, ia tato vai vo Siaman. O pa ua whainga malo Siaman. Le ana ma fo ina wasi Siaman. Ai tu lai mai lor whainga malo munmuliane, tawana na lua. Ia, ua pa ua whainga malo whakaisara, al kaisara. O taimi o tau no la lang ya wa tu la mai malo fa itila alenta o le malo le third right po le fenga malo non tolu o empires malo sia ya e o taimi ta o ia ina nata fa so pitu ai moni le le poto mala ta mai na va tu ele tu ya tu tene ne na va tu Samoa e ui ala e le va pe na file mulenga le ngalwe ina awa yo o le tua e musu e tawa nau I ma fau tangata Samoa ma palangi it's a kind of persuasion e leo se tua o le e pa wal me le tau te lo le tu maro si le ne tua au ia pa pelal va ia tato fa tu fa Samoa le angio le fale ia ile manga mu ia le vai fa sa ia ni si fa mtala ni me au tato te vai po la so tainga ona tatou whaangaina leo reu pua I le ngana Britania. O le divine intervention, mai tatou ngangana. O le whina ngalo o le tua. Mea ia o lo whetalai mai le tua tutupu. E a ngai ai matai ia ia soifua ma le ola o tatou tangata. I temi nei ano te vai lea ua solo lei le whainga malo tuina manua le territory o tatou I po. Ia, malo tutu tasi. Mo tere mea le nei. O la la fa politiki ma nei o mana fai tulanga male va malo fatas ia la o mana na sui wa sui the international date line ne tatu report wa le la o le tasila Samoa ia wa lua sa o e sa po o resto na ia tutuila ia sa fa intana mtanga lua o le me fa waita vale o tatu wala na mate America ia alala wa
wa tātou muri e pe o Tāwale New Zealand. O te masaru voi le whape voi i Australia, e o ele tūre ta si pe o Europa. Ia, ne o tātou bo ai. Le ala wa mātua ma oti i le si ma tele o le malo territory, ma le malo tuto tasi. Iei mea o lo visi ai, mea o lo whai maa venga ma mafa, awae e pe on tātana noa. E le ia se senga tele le manuina e tūla whono ia e uia tupeltania New Zealand i Samoa. Ma tūlanga fo i o Amerika ala tau na mata o kolonis fuktauru a Britania. E leo sa tunu fo i ua pe ua fia se lau tau sanga. Awa a tūla e tasi hafe ona se lau rosi fulu. Ia ma temine, ia fa se lau tau sanga. Tanu na mata le tūla ele lotu ma mata tau ngā lue ina le lau ele o malo Amerika. Ia tu tau sanga na sisi ele na fua. E pepe al maloa o vave tele no malos. E mana ia le mele te terno o te talitonu lava uro sunga i le whawhenga. Po le ale to inga ma aia sa mo le matangi lea, i le whālea. Le na whātia i wa te tele ia ma whioti e to tele. E le ma whaina whapito au tasi le manatu hore le a mea ua tau mawhai le atua ua hatari tonunga. Na avatua e whesoa soani i a Samoa. Pe avatu tua i ngā tūranga fo le pule whamalosi Samoa. Au te tali tonu a uto tasi le o le whamoe moe na aore au wala i a mawhai ai i Samoa o na laa. O lea tali tonunga. Sa ili fo i le malo o uso tātou ma te tuira manua. Ele ai se resource, ele se afo se vaenga fore le e ono develop ile a tutuila manua. O le atunu maunga. O le nu e maunga e to e papa loa ele le solid lana foundation. O le tūlanga la tau i se me maua mai se natural resource develop ile atunu. E whaingta. No pe ati o le ala o pe o le ngara le Amerika ia Amerika Samoa manua. Ai o ro ia ave le tua le ta mai tanga o tuila manua. E fainga tai e tupu tamali i o tuila manua. Ona sai ni o rato ele. E ti nga fu ila le tam fai o le nei tunu tele. Ave fu le avo Amerika ia Amerika Samoa. Ele o tam whaia Amerika me Oceana te pulera o ele o le foi tamai motu. O le vale lei a matanga na saidi ai me. Me ala o te whaia tua ia uia. O mea ia na whaia ele atua. Wa ana le o atu tangata papa e nei. Ia Samoa. So mai le au soe. E wha bene ia ele o maua se tuto tasi. Ele o tūlanga mai ini mea ia. E langa o leo langa e whapea, e la alawa i luma. E sa, moni. Awa o nei mali enga ma nei soa lau pule i finagalo malo titele i etu. E whawai il tato vai i tūlanga o le malo sisa iai, ma le teknolosi sa lantou maua. Wo vo il kemi ua lewa na mai Peritania, amata mai Peritania, le revolution lea mo fale fai o mea, wa matana, maua le ua mea, ma losi fo i Amerika lantou i resources o lona lau ele, alu luma lona tamai. O aso ia, ele i whewai ni maa ini suau e pe ona tātou i aso nei, o aso la mo whawhai la, i ana o le koale, ia so mai le masuau o le mea lana vai ai tutuila na tau ia Samoa a meina ia Amerika ia Samoa o le manaia o le lau ele tūlanga a vea ma no foanga mautu o le Navy o i e whai e refuel ai e to e watu koale matu i o atu wa a vanga awar malo maafe na mata va penare ma manu ina malo na to na mata mai le Navy
ia e pe ia e mamanu ana ia Amerika le whainga ona whawa sei wana whaelei whavai Amerika Samoa si amal temi nei ia te vai e le mana ia lo la tau manu ia la vai mana ia tātou wa iei me utulai mai ne hau tātou vivesi ai ngadua le tua pe ian vai atu le e foi mena vai e sia mani la tau i manawa ia po o le tero le lau ele e whai e ana whatoanga o le koko ma le niu ia o te le lope wa pena na i o sa mo ave la tu la le vai fa to anga ia la leva na o sa mani o atu ni sila tu la i mai malo tu tas ia le la vai fa pui la le o tofi o nu mai tu malo i me sa vai fa to anga a sa mani ia ta ave mai ni sila pe o mena lua pe o mena vai vo sa vai te le la tele le la le fa ngo fa to anga o le vai na va sia mani na to ia Samoa o le vai la to Amerika ia tuila o le vai va militari vai ele o Amerika ele o na ia fauni ana territory vo e pule ai wa le malo ani pen fa ele tupu ele tupu to Amerika le me ana manino no fa vai lona malo ele vo ni tanga va pe ni o tofta mari ele fa mai Amerika ava pe o se parent po se night po se me ele ai te le vai a Amerika po se presidente alu fa u se peta fa ma night pe o tato ele sa tu la fono ele ni me va pena i Amerika e lunga tu la fono tanga te la luma mena tu la me presidente pe via u la vale ma sa uranga se tu lo vo to e tanga ta mai ele se tu po Amerika ele foi se tamari e pule Amerika e pule lan tu la fono ia e be so sone tu le al vaina na ai Amerika ia tuila le mata go fie pe ona sa no i manga tuila ma e saunga le mule wa vai tu o le taulanga le i pangpango ia o fangtongo la ia danga o pangpango ia e le pangpango no tulanga fa Samoa pe voi no fali mo le mwanga pe tu fan ba ino fali e tau le mo la o le la mo o le mana io me ia ta te tala no ia ia o ina mai ta u io ta to uma i le ta u la vole mele pi o le ti lo matusino ta tau fai tau pi o le auto va to te tele ni isa ili ia me no fuanga mo la to wanga au io e mese la vole me refueling refuel ia va ma meu vatau me fa pena ia pe ole na ole pe wanga ia tu Samoa ai mai ta ele tu ele matangile ngo to mai va ani e sauna le HMS kolaipi pi ma le ngo ele na va tasia Britania io e sau i le falia ia ona ole tau ana sawala ia tu teleni ele fa pena o tu sawa ina Samoa ele ia fa pe pau ale mena ia i le onta tudo tele fanua Samoa na vi fai fa toanga pe o le Westec o fanua lana mal fa mo e toi fo uma fanua Samoa i lo meta tunu o uma la le pula siaman o uma la tutem ia tu la me fenga malo Samoa la vai pi o leo na ele ma le pule a Nipsila ile val na tato tutto tas a fo Nipsila na tu aset sele le manuia le na wa o le ose sia mani ele va pena na faise maldian la umalo na fai le fono America ma Britania ma falani e tu sai mal tawa mo la lang na mai o fita a Nipsila wa lo foi a sia mani me o tupu wala to lo ta pena lo sia mani o se ai sa fai lo mani Nipsila ya tato Samoa sa fai ngana Nipsila se o mai le ontas fai per site ma di Samoa o la tutto tas ma di ia mani Nipsila ia o no lua lo se sita to fo ia vai la ile tu langa o le sailinga malo tama inga pe folinga masata wa misa au le nganga la na lua ala nganga o le tua mo file mu wa nila failo mamau ia ana ia mauia ia mo tu mai o la tu mai ia tamali o tama inga na mataina le fina nga le o isia mani na
fitoa e foi ma fuli tua ile tunu ala tu mai ia o Joseph o matafa famuina ia nai tu mai mali toa manu le lua ia nai tu lai mai tu pota sese ali mafili mali toa mafili lua ia ma tu pota sese sese tato fu ia vai dela ale ole ala na fai mo o ta wale tala la ala fa bamba e pe vo tala ia Navy America wa le wa ma na yo ata sa ta pu ia ma upo le forsanga ale atimalala le por faftula American to seal tala ese le ma na ia le ti yo ki wa te ai lunga ngo nei ta te fa mo le lo sunga fenga ta lo fa lava lo sunga rem se pulona tan wasa fa pe le fionga ia manuia le fasoa vi ele tua le nei tai fo maro puava al fosio fa tai le filo mai tapunu nga vale ta lo fa maro so fua se pulona rem se pulona tan wasa ya fa pe ya manuia tele por kalame fa tele tapunu ya mafuta me foi le fionga ya au fa naunga tua masanga Luciano Fasami ta lo fa do dua sa se dua ile nei aso maro ma nei el por kalame o se fale a onga foi ya moso o se sa moso stangata ia o lo samo a wale anga nuu ma le fa le lotu fa tai yao moni finangalo o le pulea ai o tatou e atu nuu ia a tonu o se ala na tapena ele atua mo le o mai i tonu i o tatou lima ma tatou nai se malo e pulea lava e o tatou tangata mono manaia o lava o te whaftai o lo maua pea le taiminei ia loto tu whaatasinga ma Amerika Samoa. O le whainga mawhina ngalo ma le tō wha ma maua katina le pio. Ua ese ai nei pūlenga wha aki e ko po Samoa pangpango ma Samoa pia ma lo ma neia whaftai. Ka lispas, io e spicy water, io e ni se taito ia fatal fatu i lo sunga i le nei fo ia fiafi ma role tai no sunga tuli le fi fatai ma role se fo i lo sunga pasta e me se fatonu manu ia le fenga iai ia ma le por kalame iai i le vi inga o le tua fatai tuli tai le feilo mai spicy se fo la de lei ia awesome sevens ia of god ma role tau malosi ia manu teleina le au nanga vi ia Yesu. Ai. Ya le fa pale male so tai mai le malu e pe ona e to la wina ola tu finagano. Ya tu ole ale tu langa lo e fisa no ye. Wa e mana ye forsanga Luciano Fasami ina nga hotel o mawa atolon swafa matai. Leva pe ole la swafa matai Luciano. Ya o au falpenga o au whanaunga tua masanga. Au whanaunga tua masanga. E pe ole e anga ina bare ta noa i mea na whaia ele tua mo Samoa. Wa ole pe le tatara noa na whirisarotonga ia malepolonga. Nei rale o tau i tala whaasoropito ia ma tala noa i mea na whaia e le atua mō tangata Samoa. E tatou le teiloa le manuia ia o upua le tunu. Pea maua le onsai ma le ola finau ma le tatalo. E whasosoa mai le tua. E loa le tatou tala whasopito. Na watu tangata Europa ia Amerika ma ai ia tumoto Samoa. Ia se lava e fua altala al tangata Europa ma le tustala i me tupu ia fea voi falani ia tutula na to i fansa ia se foi le tulanga na o ia le avo i va ma kapiteni a to ma malona va se foi la tutala fa no la tutala ia tala ia ele lei e fua le me la tupu i lona taimi, molona vai tau tātou te iloa ai. Na tau nua tuata le leo vesa moa. Ai a toa file mu, a ele va pe a toa na le eile ni vesi la sa vesi. Le vesi a se i o mai a ele a fata.
le ia ai umatu le afantele ia wa pe ia upo ia umatu le fa na ala ia ona manino le o la me fa na mai le loto wa tasi o tu mua ma pole ia la mau o la le tadi le tua i fina nga mau ia lu e ui ana tinga ina ia tupu mutamari ia la tunu i fina nga mau maali li wai ma sa ai totu ale ana o mai le ontasi ia wa matala fo ile si faalinga le tua fina ngalo ni sila la fai plebiscite po le referendum pe ma na sa mo e tuto tasi ia ono lua wa sisita to fo ia fa penale na la mai ele ngata la fa nga karesia ia fa nga malo wa va pe e o meia mo mo sa mo ya soni ele ai ele i mo ya so la tato ia wa onu sifuru anu alunga le matua tato va ai ile te leo le la o le soifua ma le olo tangata Samoa ele ngata iona tama ainga tūlanga o soifua maloloina tūlanga o awala tūlanga o malaiva alele tūlanga o wafu tūlanga o vaa o na adu luma me tūla fatino ai le mawhai ona vesea ai le musmusunga le tua ma le whetalai o le tua i mawhau o tangata anu matai tai pe a wha pe wa isi wha le tonu e se me tonu wha sa o mwha le iatini ia o ala o mea nei ono po pe o le ngangana le na isa uno ai o matau putau whaofi a whai o ni pili e a whai nei wha vai ia la e tauna tau tala mari wha vai al wha vlewe wa isu inga te tele ua tutupu ia o te rei lope wa whento wa ia e peila o le lima tau sanga e mwhaina no fo aile le tangata i first term ia tātou poru ai le tapulaa le awhai o awanoa o terms lena watu whataitai lo sau fua se tiro foi awhai o oe lea la e aru te pale li pale mia tolu sifuru o tau sanga e umala ulima tau sanga o tolu lima awhai lava se sopo e lo sau fua se lau tau sanga e o tuala ati pale mia pe awa pe alava e ioi la tunu ai langa ele palo tae e le tunu ia le pale mia e tai pe vo tatou e palota la tele to ye le palota le electoral college pe ora tatou palota ia tu malo fai la to su ave ia o te le lola wa te le mamla mai por meta no mo se pela matou fale lua tala no marsui o me ia fina ngalo ia tatou fale lua e te alo fina por me na pale a lu a pe ala la to ka muta no winga na to ka muta fale i mulu pale winga na o lo sa mo mana palota tu no il palmeni o ia va fa op fai e fili la va fa op fai e tu la mai le majority o le palmeni ia le fai mata o le tunu e no winga e le pila o tatou e votsa o mai a tangata ia le presidente male ole winga la tala se o fa wila veo sa no o mele numero ma fa por mea fili le sui e tala noa va pela toru nu pe lu nu e ono sui e tala noa o le tule e te alu e te wa mi tonta no le fi palota sui o e awa te alu le tule ma to te mana o ia e te tua i ma fina wa i me ia la fa talanto e o tangata la e sui le winga na lo mna o sistema la va ia o me na ia io te lo mia lo tu le sui lo tu le tu malo ia la tu e sui te mia ia o na te le na o sa tonga io fa ia le ai le fai na filia se nu uro na sui alu e leilo po filmer ia e pe le fintana tato fa democracy in malo tuto tasi wa e tau na tau tu e nu e ona sui ia na sunga sui le mele wa finagalo ia o tangata o mafta mai ia tu sivi to le fo tel timo ia malo tu sivi fa tai le filo mai i laisa tanu wasa ma lo se fu e lo sunga fa fenga e mai se lo fiona al faton fi la va ma futatu il por calame ma lo le tau atai ma lo fo le to fa soa ia alo faanga mai Australia nei fa te tele ilaisa lo fa tu le sunga il fa fenga
Spicy water. Io ai ai lava le atua i le amatanga o whainga malo. I ulelei mea uma awa e mua muli le atua i o tātou wala uma pe whainga tā, pe whainga ofia. Whaftai Spicy. Tasi le mea fōle le taun tātou tilo i ai. O le ana le sa taulo. I le whainga ofia. E whapena uma fo i ana sa iringa malo atunu. I lo ule tal tununga. E le malu pe le tai. E le file mu pe sa valinga so se atu. E o fon mela vesi sa morte minei. E vesi la va o po ala tunu. Te tele e matua lava i le o. E iei timi po fera vai e fesoa ina. E fesoa ina ona o mawhauwhaunga na fia sidi o tata. Mawhauwhaunga o tangata na te pei oi nā le whilinu me tasi le tūnai mai malo mātunu. I ora sunga o tangata o tu spaia. Vai teimi fo i o leo o mai o Yesu ni nei laro langi. O teimi au whainga malo, mai tai malo. O le ata fo na, o le whamtara me atatu teimi nei. O le ata len sa mo Yesu wa fe uia ai. O vice versa le mea. Me masani ai le so fo malo lo tangata. A wa ma fa we. E sa we e fato i lalo ia Roma ma to e fa fo i restore le malo o Jerusalem o le tua. Le ai ma diwa fisi ala so o afe ai. O afe ai. O ma fonga le mriu Yesu. Le ai mo sisi na itea. Le so o to sulu. Ma ta tu ala so. Ai ma tu asili ele tinga ma fa o tai o lo tu Jerusalem. A wala e no fo ia fefe. Ia Roma. I upu ma me fai Yesu. Nei jai fo o e tali mai. Ia andro tali mai Roma. Ole winga ala la famtalanga. E le fai ngo fie. E le fai ngo fie mo sai dingo malo pe le sau no. Mai le malo le na mai le tua Yesu. Fe u ia o su ia le tulanga masani o le ai le tangata me no o le malo malosi. Ma le malo manu ia tangata. Aisa ia wa amata mai i mea mawalalo. Vai ole mere sa ta nganai. Sa ili manuia ma malo o le lau langi. Iana vai ngā au. Ai vai mai le vai le tō wha manino. Le manatu o le tō wha manino i wha matara wha solo po le poet. O le sa ilinga o malo moni e amata i lalo. Le ra mawal tatou pe vai sawa wana silvia o tafi umaya ma on sai bolo tu maulalo o fainga nga malo e lalo tainga le tua ma tangata ia ele ai pa wal meta ua i mo taimi e fa so ai mo le taimi tele no ai o le fava ta e vo la taimi e mai stangata tua ta maia ia wa le loa hava na istangata ole mea reva o ngala to fa kristian e ava lalo lunga i lalo e fe ava tai e va yatu sisila mai a ele va pe na sisila mai a ele va yatu e pe o pora tunu se fai ma vai mai e pe o mena ma fu pe o polo kiki ma lo fa e ai e pe va tatu o tunu e fu lava le tafiofi ma fa soa ile anganga na ba vai tatou te mana nao fa lango inga ruenga mana le tua le manuia ele vai tu wala le finau e pa wana me lo tatou nunga pa nga vai finau I upu le lei ma manatu le lei o le tunu fa lo alo tatou tunu e se ngana fa lo alo I lo aje ia tangata wa ina matamali e se ngana fa nga da wala e tupulanga e se o te mana me o e tata no ala sunga le whenga o te tata no le mele be vesi sa mo e ai lo ma fofonga e a le be vesi e le tau no usi tau no le lei o le tele o ina mai lava tato o fale a onga mea nei e le ngata o lo tutu mai le malo te minei po le ale to inga whainga ai so le
e ipu vai manino le va ai ale tua ma to tero tangata le me lo tura mai ai pe ala na mai me ia tatou tangata e fai ma fale a onga ia to e o inga tatou a folau o alu savaringa o te talitonu a foi la PVV sia i fea ia tu e pa ma le pipi ma le la tu foi fainga malo e ia le taimi e tai ai le whaalongo fa pe vai si mea tatuna la tau au ina la mamau ese yo a fa pe o tatu le tunu e talitonu i le tua e fa pe na foi la lu talitonunga e fa tanga i le tua me nei tau te bevesi ai e foi ma fale a onga i so stangata Samoa but at the end of the day e le fai ala ona manu malo se mese ia vai oi la le la vai fea le amtanga le kalesia Christian ele beno fai atu wa sui mea o le niu le tola aiti o Yesu na yonso ni ma la tau tala noa ia ma whaamawaenga ma whaamanuianga me uma pe ona moli mai ele la fai e mangalia ia matu se le whenga i fau ai lea lai titi ma le veo Yesu e whaamasino ma whaasawaina ona o le mamalama o tangata na tau whira e le tua sato ni tafia e ma whai e le tua tau whira sato na fa fere en tau nu uron finga ia la ile me fa tafia o le mea lea si le fia le le tua whaing tau tangata na whai pau leo la wale mamalama i tangata i more e tua alofa o le amai o lona tari e pele ia ji e toa tasi o le ngana e wha au ina jantou i more i le matau tia o le tua le tau te tapua i le tua alofa le pele a le tua o lona alo aia e le tawhia maliwa ai fto a manino ia mea uma ine ua tafa ata o tai a fau o le seta lena vantuai e muni i loa tangata taung tapua i la sa ila so mo ala wale van fetala mai le tu ole ri le o tatu ia i pe un tatu ia po kalena po a mea e vai e nga lua ia le tu se mea e voi te me pe no fai o le vesi ma lo le e nga lua ia le tu tatu te tali tonu e le se tau lo tu le tu ma tatu te talo ia wa ne tu wa ma lo si mo me tau se longa la wa o le si ma lo le me tau le mo le si ma lo e fare ngai nai da to meta ia ai le fa mo buena le ina mana o mo ma le meta o ma lo se tu meta o le o file mo le me tu di wa a me ma lo le e fa ta wa ta ti o este va de fa ta wa human rights pe ona mai vo va va ta to ma lo ya america the people of rights doinga ya ese atangata i le vaenga ma le vaenga lo la to sui fu to no le o la fanga malo pe la Samoa o le vesi la Samoa le tu te e ma le tu lango mai na to o lo fa o lo tu lo nga to no fa longo wa se fa longo tangata e se fa longo e fu fa longo tangata i lo me wa ina ia fu i lo si le fia o tu ma angai fanua ma nganua an tanto watunu fua ilana va ai va Cristiano ese fua ilana va ai va le ainga ese fua i de va ngale longa ton e lo te tonunga le au lango la te ia male au le mau tonu le pe va tatu e America e me ta o swing votes to swing i la se vai palota o no voi il meu o le vivere no ma fa ia pe o se ai e moni na usa no e vai tapenanga le tua le malore e ai tapena le tua i lona lava so fu era i lona lo ele a mai ni wa me uma men fa le tua o la me tatu ve le tua ma kasi nga me atama fau ngi lo loto de me ngo ka feel sorry ele ai tangata fasatorina Yesu pe u fata nu tangata ele theory work of yo pe u o le u a plan de sawe maliu wa ana le tu pe o menete o mai ana le tau nu nei ele ia se memo tato ele se memo tato o me sini vale o nai tangata ia na ai o meren fai mai Yesu ngor sa tau ia e fa mangar lo tu ai latu wala tu te le o loa le me o latu fai
Tātou tiro la i me umai. Pei whai la tūranga le tūra ere tātou tunu o Samoa. Lea ua ngai tātou le mea ua mata o mai talafu i e toe fo i a Samoa i le toto masaa. Pe a o ina lei loa e le maa lo o lo tūra i mai. Le mea na whaia le atua le amtanga. Wai, tauna wa wina tātou i tūranga ia. Wa umona ui mai tele o maa lo Europa. Boy, le whawhena na pa u le whainga maa lo wharani. Na whawhea. Ona me le wa ala langa tangata anu. O la me le tupu le tupu tamatai o le masi o wha le tupu wharani le waitaimi na alu ai le revolution na wharani. Na tupu ila lo le mea wale o le guillotine. Ia ma tuama tau tia na me. Wa e ma ai le e maniti o tino pa e ma whawhau ia le mena na oi. E o voi le tatu atunu e vesi a e mali le utangata. E pea o inaru solo te e lai fa mai le tatu whawhau. E solo te e ma le fide ma ira ia tangata solo te e. A olo ina violence le solo te. Feo te tangata. Pe voi la tau whai o Martin Lutero ma tangata uri whanau mai whanau a tangata polonga. Ina ia ma lato maua ia tutusa. Ia e pālota ai. Ia o ngai latu whanau whatasi pāla. Ele whaingo fie, māti teo tangata. Sāl toto. E wale a Samoa. E le mana o tātou to e fo i natu langa. Pea whai a sāl tātou upuma. Upa e saunoa ma whetala i eiti a kono ma matai. Wow, Samoa. Wa utu toto masaa ona o tala lei. Ia. Upu e mana i e whalongo. Sila ki toa. Pi tasile na me ta ua rau sunga whengi. Upu e wha moe tangata te le upu a tātou isi teimi. Ma nei e whanongo longo. I pe whaura moringa mai o vaenga i e toru tau whaofi e au mai. Ma nei e whao ngā mai nā ea fifi mai e tonu le mea o loo mana o mia e le malo. Ai whao ngā ia a li im whai pule. O le tū maleanga vai e tasi al whanongo longo e to ina Samoa o lo nofo tuai le mana malama i lea voi Palangi vai Europa. Nea ia e tau whai ia tasa sem tua le leise ni taita ia vai la tatu sanga oa i mea parangi le sa o le mele au mai e taita i o le maro la sanga tatu vale a umia le o mana malama sito ina i le mea le o lo tau whai ne a fifi mai ai le tu ma le anga i whanua o le saolotonga ma le a foi ma le a le tangata le ia tatau a tangata to tele ai ave sea le ia le mana malama to i meta o le human rights meta o le individual rights o le ia tatau tanto tasi ma le meta o le ia tatau o tangata to tele Le malama foi a fale tono ele ina le mafo sto ina masilo matua ia fa penso le sin se ngai sao e ka kaunga mai le ia i tangata to tele fa nga le ia to tasi ma le loa la to ina malo matua le mea le tua to le mea e ma nei el whalongo ai makua dirty a le afo le fe au le e mori atu e tua Ola ua vai fe au le il fi na unga fai nei tasi ale vaenga tate talo umai vaenga tele e toru le o mon talo ina ta ua vaenga le palemia mal palmene le fumafitalai e fam sinonga o le fale fa masino le fa pitoa le mo sisi tu una tanto le na sisi lo ta una na fi o le fanua maso o le fale fa masino o fanua maso a le CV fa le CV o fanua maso wa o sia me sina na tu le na pui e tangata Europa e siamani o tu sila pui me patino ai Samoa o le mena le o ina o ia wa te le la le fisiringia o le tau whainga le tau whainga. Pēn whai atu. Maua wanoa mai rātou tonu sa ngā rurua i tono le mea. O le mea maa nei ale o le whanua i o suafa ma whanua. Whamsina ma whanua suafa. E le whanga i sero ia. E le mai le manino.
po le ale le universite tele te anga ia I lau whaaloia. E le lo te ai mea ia tau whanua msoafa. I se universite te aru iai. Ele mau ai. I le mauai. Le ai ana Samoa. Ioi, va ai la I whainga fau le o tau mwhaile vanga ia tolu. E iei le whaamasinonga fau le nā e whaapopo mai lalo, sai lalo le whainga le whaamasinonga tele. The Supreme Court. Ni Supreme Court. Lea la ua mai lalo e pei e whai ma vaenga o le whanua masuafa. A le vaenga la nā, lea la whaanga iei lo ia. Ioi, mai la te ile pei e mana I le vaai. E mana ia fu le whaarongolongo. Ai a te le matapoto ai. E te lelo nā fianga. O le whaamoe ai o le whanua masuafa. E iai au na ia whaamasino. O le mea e whaamoe I le nganga o le atua I le whaamaoni. O le whaamasino e whai ai ana whaiunga. E le whai ala I lunga o le poto whaaloia. A latu nei la le loia, tula I atu, sau si toi ina Samoa, e le taitei lava si tupe tongi le loia lea. Ia no ti atoa lea, o lana ia whanua, al whanua tonu al toi ina lea. Ai le na te lea fōringa le loia. Le mea lana le ia o na tau mwhai, le na tala noa mai le sa pu lea le vanga lea. O whanua I o whamisinonga o whanua msuafa, e lea a fia I se loia I o tāpenanga o mena, a tūra whono aia, e le mwhainau ese mane wasenga o loia. Wai, so se me whainka e whaifi naunga. E be ona e whaaria mai lamtanga. E ngā rua ea le tua. O a poin whale tonu tātou te loa e ngā rua ea. O a poe tūlai mai e mālo whale tonu. E ia le mea tupu. E to e taitai e pēr e tua le mālo. Pēr pai o lo whamaoni a tangata I o lātou tiute. E a mese o le o tangata Samoa I o tangata lotu. Tātou o tunu. E le whapere a tātou lotu mutumu ia tangata lotu whasā. Ona le ai leo tātou whale tō. E wai tātou te oa iru mo le tua o tātou o tangata angasala. A o tangata ua whamangalo ina e le tua. Mena, le whaingon mālore le tua lau kewsiano le tātou te whina wai. E le amai a sisi a wala. Na mai a le tua I le meo sila pia le tua. E wa whapena, na fuafua le tua, e na whapere o istan. O ilo no wingana wa commit suicide le ai. Sila pia le tua na whaia le tua tangata, paura la wala me whainwhai. A tu uar whaitaria tangata, whaina finfilinga, o finfilinga na tangata. Le anu mari wai esu. A li wau ia le tua. A o inta tō loa le loto le alofa o le tua. E wa, ta amara malama le uso mai lanto umana murmuri a so. Ina ua to so I fua manu malo. Yesu le sata. E pe vai na a pe saunoanga ese Yesu. E fua ile evangelia wa fitua da fa yo saunoanga. Ia tasina saunoanga matautia. Ala lata ina maliu ia e fa mangalo, talo fa mangalo. Le talo nana talo ese fano. Le lua I Cristiano na mariu fa maturo. A se te fano e se fai au. Se te fano le tiakono. Tau ai atu ai maa ia ratu tu ai paulo ma ai ai o iesa ai le whaasalai no se te whanu tau ai maa e whape korungi maa ngā hoki leo sisi le roka kopo le arki ke leo maa kau ai tangata fiangi maa a la ka kalo mea se te whanu I wha maa ngalo pe i nā pe i o whamaisi tangata ta mai o le tuspa ia ne mtapsi o le sila mea na lu ina paulo. Na rua paulo e turi po a pe I tangata nei ua pe I set whanu. Ia latu e whitau I malai I la wala. E le wapela na eva paulo I la wala arua I le whakewisiano nei ai. O le tali tonunga paulo whawhasaio. Tu langa masani o tu la fono. A lato tapua inga me pele ia te la tau pe on whai. Tu la whai o tu la fono. Aina wai loa e paulo. E le ola I le mele, paulo le me ola I. Le na vala wina ia pe ia sosonia tuna e o vai me tato vese samo wa tunu lotu la talo tele mea wa u faifi na uma a fe lava o to en mafuanga e le asa me ne fu si la le tu la ai nga lua le tu va ta simo tato tangata na lua I o tato sa tonga na ia mafai on tato ai de me le mal me manino o le tato nunga foi le tato in America
o le common good, for the greater good of the greater community. O le mesile o le mo tangata uma, ale na se vai ngata, ai nei ia nga upo sam. A wane pito manu ia tas, fa sa fu ale manu ia. Ya, be o le mea fu le tasirina mea sa matara no fu mo se sui. Si o fa spicy water o leo o mailanga request ya o le spicy se taimi ia se tau fa umatu ia talanoanga pero ni se taito no sunga fengainga o le vai taimi na fio mai Yesu ele ai se fa kim kalasi ia fio mai Yesu o lo pulea tu nu mama lo e tupu o kings o le fio mai o Yesu na fio mai au mai le malo o le atua i le lalangi ma o le tupu o le malo o Yesu o tātou o tangata o le malo pe a tātou talia le li pei ona tā ua e se pulona o le ala whainga tā lea ona talia e le lalolangi le malo o le atua ona e se whainga o le malo lea pei ona au mai e Yesu o le malo e whaavae i le alofa pei ona sauno sepu ia moni vai lai moni o sa luanga fe fe. Ia ma tau lia tau watu tala lei o lai o whainga maru whatupu. Ata mai kana te. O manu ala tau e tasialon tupu mai ara mtanga pe ata tupu tala tu mutala Samoa. Ia o tatou i au nu mtutuila por se voi manono ma polim. Sai la lo pura anga fa tama inga fa tupu. Le wala o sui. Le o te me o sui. O ni suinga e whai, o ni suinga manui ai tangata uma. Ai leo ni suinga e tau ma whai manui ai se vaenga o tangata, pen vai atu. Nā tama inga, bo tau ngā tupu a tātou ni maro tōtasi. Sa o le tofi pare mia, wa te tala. O so se tangata iei le anga wā. Wā nei lan tangata e whao e malo. Ia, ala wawa u e murunu le pule e tofi ai le mesa fai le va fero alo fe fa solo ia le vo falo ngatu ele na so of tele ia tamba inga e oi we vo ista mali em fai no ia po te pa o tu malo ia ele lei o me uma le pa fai ola o le alo fai manuia ai tanga ta uma ai le manuia na uia ma pero fa e fi vol tanga e alo online e falo loto e manuia ta se vai il tangata e rule onga mata tonu le tua feme sa ortu a fai o ru tongi man malo e 1 miliona a te no for fare full miliona e fer wai ta vale o la fa la o no foi fare fa fo fa ta me o fisili o fa sa ortu per tana da tu me for the money ia be ona me va pena fa malo atu la sunga venga lo va ta simai uia na na se tatou taimi mai tula ia malo no foi naste tele ia mania io e vai per me mania le minga fai au le mele le o me Yesu sau temi tono tupu o malo tupu malo e va ai foi la tatu kangola tu se fa mta sili le tonu atu le malo le na valo ia na fanua tu sa me fa na o Yesu sa mo e pa tango fi fa mta sili mena i lo ule tal tonu pe ia te tilo ia na fanua lava ia pe e manga luar soifua o le itu ma le tangata a faila o le itu tatu atu tilo a tali tonu le itu il meta o le tua sili atu no ne loia o na la fa matala me tatu le malo le e te tau o na fa lango ia ile malo tangata ile malo le ne te ua sela te fa un sela tala no o no le menta no ia ile malo le ai o le na tonu ai te tau na fua le tala noa le malo tangata i le malo lea. Ioi, sila lai, o le ala sa u sila o lau susunga o le whawhengainga, o lau matawhaioi, o le matawhisili, ma le mea tau tusipa ia. Le ala u whamatala mai e le taitai o le malo. Le whamatala mai mea tau tusipa ia, e le taitai o le malo leo tangata. Au le no nofo la whainga ruenga o lo lato matawhaioi lea, mea tau tusipa ia.
A le ala fa matala mai e pare mia, mo sili atu lona ilo. La sa o Ole tuspaia na fa mtala el palmia o le valket. Nai vala mal tuspaia le ata ua fa mo ia le ia. Ia o loa to anga e lotu. O le mea na mo tangata e lotu solo. A lotu la mo sa i lesinu a lesinu o suilo. Ava i tangata tai o mai al malolo tu le fan fatai. Ava te mi o tawesi. E tolu me fa i po tawesi a taselo. Manua o leone ia ma vai loa a pe mo na lo no. Le menta tu ese me na lo so fenga. Langa te matai do. E te matai lesinu. E mai se la meu leaders. E te fai pule. Era winga lo tala me fai ona sui le lo tu aru ia a fa bela no for on to ruai por on fatua por an masiofo por first lady por alfa penga tala fenga i le nei e lo tu pope ia aru la fai le ipu i lo tu pope o le winga na lo tana wa te lo a ur palmi o te lo pe aru le la fanga i o i le ai no salvalas ia te msaro e lo taiti a sau i la wele fa tau ia no foi nei la milionea ia o lo lo pope le po le ala va le ala sunga fa fenga pe mina le no fisa o tua i la sunga lenga as a leader of a government e le tau ona sau noa i mata fai yo ia le stangata o yo a fa pe o fai a onga o le loia te vai o i loia e o i fo mai o tala no mai ia tu e po i o fo mai tala no mai e si le atu nei lo nei le loia e tala no mai si le atu nei lo fai a onga nera o ia te utu o fai ngā ruanga a fa matala met malon tap si o tu spa ia e se fa te tenga o le turanga wa e fai tanga va mo le tangata wa ta mai tele lo no winga tangata wo ia ta o genius e ma walunga le tulanga o pasende o fai ai la wa nga yo thinking a tangata foi na e fa fita u le ma wan ona le fa fita u la le ma fa me le pe ona fai ia Sigmund Freud e famtala mai se to tele fa ia o psychiatrist o le ma fa e me ma fu ai wa alu lo o sa tele fa ia e un tau le fain pu le le character le o tamara ikira e le stangata try lo ala tamai ikila ina wa with ai psychiatrist fa ia tu lo ia mai ele tau na e tau so mi pe wana la ver the First World War ile stangata tau na tau waso Hitler tau waso le ala tu lo te formai le ole ma fa mai oi e tau tele oi tau ile tua e ia mena ia te oi te social ile malo le positive thinking le reverse ile me wa ele tau waso ala tau waso o depress o le temia na va tu va talanga na pula lo mantao e te nola na alu amal mele o ia na vala wina fa pito mai le tu va ila il mtautia te lera tau o mele la sunga fenga e te tau mala mai tato o le no winga o Hitler na ia ele ngata o lona malo simna tam ana alu o lona vala wina le mai le tu that wait for my ile ma psychiatrist awang o le racing to say molonga biography o to see e abusive foi luntama o nanta malo alcoholic to very abusive te le vatura va pe abusive va pe nas background on tato tai no but there are so many different abusive on over le te mai o tanga tam so face tanga that's abusive that's very abusive ona va vai le o voi tato prestine o na abusive van from talanga ia o ala langa si o tanga va fo mai ma va vai le fai ai prestine po sa ne ula langa yo le fa pe mai tu CV to le foto timu a wenga tolu fa upo to suma lima o le fa piupuina o le fa masinonga o le tangata i luma o le sisi ese fa upo to suma leono o le fa seina o le tangata i lana finaunga o mea ia le fia sila i ai le li Alo, i sa ia fast food fa upo suma tolu na te li ua li ia le ai o fa masino
o le lalolangi ua whaia I lātou e ia e tusa ma se mea whatawa. Whaftai... Kai kaule kuspaia le ngai vai kau. Tere ne lei taimi vai tau tuspaia le wa maua le lao e tusai ole. Ngase o fea ngai ma le lalolangi le COVID fulmalaiva. Malo fa sa no mai lo finangalo. Awai ia ben vai atu. Tasia le e mo e se ia fa liwina provisions. Al tuspaia la jo e pe e tasia me na matai ona sala laulea awai se longa po ia matua wa ina le le tala fa sol pita mal fai nga malanga tuspaia. Al fenging fo. Ia me se fenging tuai. Se yo le temi tu fa tasia. Imali ndienga ma soala pule a la tu sa be matai o le van ke fiano ma le van ke fiano. Ia le wa tatu ia temi ne ia lo tu la me pe ia fam talanga ma onga e winga I le tal fa sol pito o afi un paia le tua wa le se le fengo fie pe le fa tawina mal malama le tal fa sol pito ma le anga le tua wa ta no isi tua inga le cristiano le tu sifo le catholic ya le tasi le whatever na tape ape o mai america wani wa tili na tupu lo cristiano se ma fonga na ese ono mo experiences o tangata I America, vena Europa. Na ala no ese ma Catholic o experiences o tangata. So se mea ia abuse. Ia fa penana o ese ia tangata, be no vaiatu. Abusive lo le character o tangata. Wale loa le va tausia. Ia. Ona matalo na tautala o tangata wale sa o ma papa wale lo wale se upo e tau se fa lo ma se apa. O le me se o sa o ma papa na wala tangata ia a maliu ia e tere mana na o fo mai study a tini vai ai o tangata a fai la o lea so si la fiali la sunga fa fenga e fai ona tu fa pe e fa nga fo ile tua ia ta ia le malo lo ia timini ina ia fai ma me to e fiala I lunga Samoa fai me to e me fai e langa le va pe le fatu pure se me va pe se tu no yo te tu spaia vai ne pukanisa ina wa sau ne pukanisa ma fata ma ina bon ne pukanisa le fai lava ia sau lo mal tamalo ele ia ma se me anto e tutoi e o al mal sunu va ave fa tanga tawa tangata na tutoi o e ma ile taudia tu ave mo e mal lo si nu no la ia o polonga wa sili le tua malosi le tua au le tua siona o la me utu ya la mai le tua ia tali o to pola me utu le via la loka le tua tono barbaru a to feo ai ma le fa ma oni tanto o singa fenga la me utu ya la tata pena to fo vai tanga te le son Io. E le sere sono tauno. Ya ta pena te fo. Ya ma fo te fa si mal. Ya sabe se fai la upu mal una pe na mai le fai evangelia. Te le per mal una ya so. E todo te fa si eso to. Ya fa ma tanga sole. Mal faz to sanga fa mal. Ai ser bela te no isu. Le fa nga isu mo me o matenga mo mera forza. E le fai go fie, me fa. E le fai fa tawina to speak literally. Ia taimi ai mo taimi tau fa te o mera tu Samoa pe una fsimia e fa tupu ai le va bera la tu la fa ile tua ia Samoa no te ala I lunga mo tu va ai mo tu ma fa por al mero tupu so no o le fa ngaina la le tu ne kanisa ia se tu fa fangu Israel e ma fai foi la na fa pena ta tu tu te mini langa u fa solo fo I tatu atu nu ina pewa al ese ma fa vai le la se itu fa fangu dunga yala li ta I le malo I le temini le u fa saolo u fa saolo lona pule le na le tu pu pule na sauno ia le professor ya ta o le si sauno va le sunga va fenga pernis mo le pule tutu wa tapolo mo pu lua lo no winga mo tu atu mo le ma fa
pule to e tutu e leva pe mai pule tu o tua pule tutu ua marosi ua manatua ia e o lea e whapea mai tiuri whatai o lea whionga lea tua e le whapito tasi mo ni whaiwhi au po o ai lava a whai ua urufia le tangata i le anganga o lea tua ia whalangolango le iloa i le anganga o lea tua manei a tiuli e manatua fo i le o anganga umai mai lea tua ia e le anganga e whaina urufia tātou i anganga whale tonu na tau wale pe i o le anganga o lea tua ia e whale tonu e tātou e lai tu spaia o le temi an whale tonu e ma whau o saulo malan whainga malo ia o le alan mea na whaisau na lu le whai ia ia realmente ia eu sou ai ia si vai ka pesi le nga le mel pesi mo na ia usi mai ala fa fonga spicy water ia pesi e fa finale Ilo suafa
talimana ona spicy water tu sai o lo finangalo ia tonu fa moe wa au ngale pese mai vai malu i puenga yo to finangalo malo pale ia malo foi le on sai ai fa mo pele le talnoanga a imta po tato masani mai pe vai antu se le ai fa fai au ese le vai fa sayanisi ese le vai fa tustala ese le vai fa vai au ia o manam tapsi sidi ia ele tusa vala ese le vai fa tusi solo o fa samoina le ma ua le upo palangi o le poet mat fa samo aina ia tulanga o to fama nino ale tunu pe o le to fa o le moe o upu mai ave tau fa matala ia le anta mai ave le tua i o tanto tangata i asuatea ele ni anta mai fa langolango tele ni fale aonga pe tayane wa alu lava tal fa so pito tanto tangata le a wa tu fatasi ele tua i o tātou mawhauwhau me i e lua. I o istemi o tōru. Leanga, wa i tangata Samoa, le leifa Samoa, le leifa Spaniolo, le leifa Ingilisi. I e Samoa, wa le leifa Siamani, wa i e pe whawhoi. Wa lau tele, wa tele. A o wheanga iri te ma le tele, ma le lau tele o le awa onga, o le poto, intelligent. E se mai la ma le wisdom. Po le poto lea e whalangolango lava i musmusunga a le tua te teina. Ai ma whainga ngā rua whatasi le intelligent ma le wisdom, whainga rua whatasi ne to mai, whalea onga, ma le to mai, e winga i tū ma tautonunga whasamoa, e lalo le ngā ruenga lilo le mana o le tua, e whawhania mei e lua. Ma o i voi tātou te ilo ai, a wā tautala ma fua e scientisi le tātou pāneta, ia e se lana fua. E fua mai le pole e mātu, le pole e saute, fua le o ngā tonu le ikueira, e o le fua le ieipe e fia te kuri, le aru le pito, ma le pito, ma le pito. E o le si le la wala ai tātou māro, la le lei. Wa sui le International Date Line pe on tātou tano pe iei. Ai ata noa Samoa ia i whawhanua o Samoa. E alu lola unga le toina, e taulo i pa i o Samoa. Ia, e amata mai lava i mea o soa ele la se i o le mea ta milo tuaile la mai saua se i pa ia whale arupo po aisi whapunga te wai e lua points ia point of references ia e tautala e tu la whale o le mea lua e aile la e mua wa e aile la i lau whanua o Samoa atoa ma le mea muri wa e aile la a ele e ruatu ma lau ele o Samoa e peina o le se sengano na e se poto no wha poto i ele tua tangata o le tunu ina ia lātou fia ia na mea alofa, na mua i fua ia lātou, ngana, tūma ngai whanua, a nganu, ia matala tuu i mea tutupu, o ina ma ia o onga, o mwhoina wha matala i le whatonu le se senga o ia mea, o alanga upu, ia ma mua ngana, ia o le winga fo i o anganu, ma ngai whanua, tonu e maua se aila le fatonu ma le ala le mal proclam ia manisi fo yo tamari o le tunu wa ma wa la to tala lo i le nganu tala lo ino ainga i tu malo tala lo i le tunu tala lo le tunu wa to ia e pe o le social network le na montato e se le fuar sayenis e se le fuar le bena matesa mo ava e tawana la ne wala to tele o tamari ma tupo la tunu wanta mai il poto fa Europa po le poto lo tai moal man wi la la ai ta mai voi e u fai il tato wa tunu in fai tu fa tasi fa fandi il lalo musmusunga le nganga o le tu e pe ya le o le manatu la to yanta o le veve o le mea e manu ia tangata to tele o le mea na mai le tua ele mariu Yesu mona o iutaia po eleni maliu mo le langi anto o e o talia o ia o lona malo o file mu au ina mai e ore lava tato te fina pe va fen fatin
Whare velave, umai for telo temi. Ia wa tātou tau e misa po ai le lotu e pule i le tua, e ngalo ia tātou, e pule le tua, le tua umam tātou uma. Ia pe susa netu la, watu i lau sunga vatonu. Hei, tala peili, whaaftaizis, whateile i le mafuta mai lau whionga ti akono, whatalo whatfo i lau sunga whawhengainga, Reverend Sepulona, tanuasa, ma roso i fuamanuia, ma le langi e mama i lau sunga e mese fo i ia. Ia te au nei, anga le leile atua, mo le au nanga whapea fo i ia, lua por kalame. Whaftai. Ia ira le oso le lunga perenise taito, sunga whawhengainga, o le upo e masani ai le whaalongo e whapea. E waa lua le anga nuu ma le tala le lei. Ia te aula vaia, e fōringa mai i lea mau. E leina tutusa le anga nuu ma le tala le lei. Masalo o le mafuaanga lea o le sosopo o saunoanga, ma whaamatalanga a tangata ua le iloa ai tua oi, ma tapu e le tatau o na sopo ia. Wo o lava i le au whaingalunga to tofi a le atua ua sātia i saunoanga whaamaualunga a tangata, aisea, ua whaamaualunga i le tele o le poto, ma le tele o ngā luenga, ua whaia i lona malosi, pei o la ngona a le tupu o Nebukanesa. O whea na iu iai, o le upumoni, e tusa lava po o oe o le kerisiano, ua lewa na tautua ma au auna i le lii, ai a whai e te ola wha maualunga, e le iu i se le lei, o Nebukanesa e fitu tausanga o aile mutia, ma sautia i le sau pei o le povi. O meana e o iai tangata wha maualunga, ma na o le atua na te mawhaia o na whai mea nā. O le mea le nā fio mai ai Jesu, ina ia tātou maua le loto maulalo, ma le alofa e whau ai a inga, nuu, atu nuu, ma lo, ia marana i kāre. Sia, whaftai? Matai, rei lau sunga whengainga, ma lo, whinangalo forsia, ia e tātou te tufutau whao, mea le leu whari atu e le tua, ia te o, ia mise o e umwhai msau tai mai. Wa tasi lea tūlanga e iei le tension, pe iei le whaloa ina. A le upu lea a manatu ia o forsia sunga i whawhengainga. O lea ngā nuu mara tala lei, e wawa lua, e au te sapasapaia. A whai mai lo le tala le anga nuu. E whale lei e le anga nuu tala lei, o na vala lea malo manatu. A wa ia tau. O le anga nuu o le mea mua na mai e le tua ia Samoa atoa. Tātou wa ia whapito la tātou tano ia Samoa. I tūlanga o ngā tū ma anga i whanua. Ia meise o mea wa umana iai pe o le Samoa i loa le vā o tamali. Ia ma tautua, ma vaenga. Ari tau nuu tala lei. O le watu la o tala lei. Lenga o tala lei, alan tau o tala lei, o tala le tua ala ia Jesu Keriso. O le mea wa atoa, le asa mea te mwhanta whai iai. Nā le pau mea mwhain whai iai. O le talia, ma tau whai e ola ma soifo ai. Ai le te whare le iai, o mea le leina e tūlai mai, le tau te whape whare le iai. E ma fua le mea na, o no le whatu tua, e le whai ala whape tātou te whare le iai, il tala le. Ai whai o mea i o whare mai, e tātou te tautua ina ai. Pe si ai luma le alu o le tala inga o le tala le. Ai le whapea o mea ia pe o tsau noa le sunga le whawhenga inga i manatu fosi. Mea la nā te le whasei, nei tangata pe a tere ngā ruanga lei, manatu na te whataua, na te whale le ia, mana whataua le whaolotanga le tua, le aiso o mai lau soi, whaitamu na tua paulo, lo ta oto, ele mutaab sisit, o le alofo le tua ma le whatutua, whaitau ma le tuspa ia, o mea nā te taina, soifu ma leo lo tangata, e whapapo atu le, tu sai o le whinangalo sunga le whawhenga inga o fosea. Manaia te rea te uia le saunoanga le whengainga i a Penise, tau i le lei, i o tūranga lava na o le olo iai. Ai le mawhaila o na tātou malama, pe a whapea tātou te le papa iai. O le ale me tau le wa lua. O le ale me tau, ia manino pea. Langa e ala la o na wa lua. E pui e le anga nuu le tala le lei. Whawhewhena pui e le anga nuu le tala le lei i Samoa. Tātou titilo le i pui ngā nuu ma whio anga. Aisea,
ina ia tamo fai ia o tamaki la on fifi au ia I lore te meo I farsa ta le longo o mea na le nganu io e le se mea fa io o mea na le nganu ia pu lea e matai ma ainga ma fa nau me ia ta le ono le fiafi pa o le longo fa ngalotu fa fale Vaenga na lenga nu e pui le tala le leila. A o le tala le leila. E na te wha tala le leila la lenga nu. Neila o pine wha maula ia. O ana mua I le mea ta o la I. La e ai o Samoa, o teine, te maitai. E lalo e suru siapo, e ari ali ma le apapari. Io e. Pe a o ina tatua nga ia I mea wha tala le leila. Ava pea o se tamari, awa ava pea o se tangata anu. I ore lau tibo le, whai ei o lantou titi. Ia fo I mea nei e ta o poula, e a fuai le upu sa sae mata o le aitu. O anga na e mawhai o le, o te le tali tonu, i e whai mai o anga o taimi o le pouri uli, po taimi wha pau. Te le tali tonu na upu. A o mea na latu tala lei wha le lei. Wha le lei, wha when wha le leia. Ave ese la ngangata ne tu ngangana lea. Ave ese tu inga mea lea. Ave ese mea manino la ina. Le la u te tatono ia u te PTI ia le vaenga le ua saunoma ia le sunga le whawhenga. A le fisili o le arme ta u le wa'alua. Le ala ua tātara no il pōle nei. O le wa'alua whawhea no wa'alua. E pui ele le anga nuu. Lana tala le. E moni o le atua ia na te pui ia. Ai nufo ala tanta elisa na mewhaia. So le winga la na mea, e pui ia, e le anga nuu, ma le anga I whanua le tala le lei. A o le tala le lei, e na te wha le leia mea si a tātou wa mio. E sea mea na whaia le atua, e la tufu tanta ia whaia na ia mea. Ma nei rum tāpu walanga ina, ma nei la whapopo e watu pe hila u whalongo. Ma nei le upu ue whao ngā ina e le ngā ruenga ale anga nu. Man tantununga e le palewhenga i male tala lei. Wa o lesi lea tūlanga o whare. Mea tātou nei Amerika e leo ni nu ma vai. O tātou e kare si Amerika. Lea la wa manu wha Amerika. E ala lalo tūla fono. Te leo e kare si na uman whai a maile tu. E whai ale me e silwhere kare si la tu talewhenga ai. Ma atina ina o. A wala o le vāwhea ngai o tele o au whainga ruenga e tupuranga nei. Tau e te au lato. Pai kāresia, e murumuri ana tō pai loas. Ia vai, e le tutusa o tūlai. Mai alo ma whanau, ale len whatontonu. Ia, sa tia la le vālea, e tala noa iei. Ma le whaiwhi au. Pura al tangata ia a fia, i whaiwhi au, ia. O le lei upu a le fifia te ilo atua wa le fa pe e fa va le la fa ngalo e te tasi ala fa longo I upu la fa nga ma falling out ngata I lo me la tu wol ngata ai o nga ngala tu e le fifia o fa mangalo ngata pe o talo Yesu lungo sa ta o fa mo ana tu nga ru pe manna o le tu sa tongo ngata ina ia I lo ala le va fa ngai ne ata pe ta tu fa e you ta ia o a vere ele se menta to mai tanto mo sa mo wa to la jambi ne sa mo na o vai palangi na itu pe o mai fa to fa al tere sa mo ne na ato na sa uma na ila na ila lava ai fa mo lava ile talo ma sa usa ile manuia e o tu si ia mal pese sa o merta ua ia sa fewa I la mtanga ia ala nga rufa ngofia ala I nei ono po wa mautu fo sa mo fa fo wa atia e kalesia e o martemi nei ia wa sui foi ngo kalesia pe foi fa mai re tu ai I la usunga le ma fa usia le ka e fa me le ele fa pe ele se mera fa ma urunga sitas ale me fa po vinga le tu ma tato taton e feta lai mai pele tu ai awala fo e ma nei foi lai ia wa o e un fai na langlo ni um tato tala noa ia e taimi o tua na e fa o fa o tam ta pula ngai e tanga te mai lunga e le loa sa no e ta mai ona to finangalo e fa mai porto na ta te lo ai tu mu fa valvale e le osna ta na o ina ona matua e da va mal valo
Ya, ele mau arto vai o pole atunu o lo tunga fenga o lalo ai yo sa ili ai malo yo mo le tata por kalame e taua mana ia yo le vaenga le au mai le sunga ia pernice il tala le ia i fo mela o tele se temi o sa ili ai mele ele ngata la o le faonga ina ele atua o Nebuchadnezzar ai umato e tango le atua to e ave fa ai mutia o le mea siri na o whaingata o le whaonga le tangata o le tua le tangata a to e wha sala le tangata o le mea lan to e au mai le o ngamulmuli na to e ata mai ai la ia o le winga lan na pia tala ta o ala i atu lepa i Samoa ma le mea lo me vesi e le malo a tilo i o to te lea le atunu o tilo to inga lea to inga mea le o tu le mai o Nebuchadnezzar ai moa una vai ai la tilo a fai o le awala le o le ufa nga i le atua ia le malo se tilo langa le fa pe na tu le pasi va ai fo le malo ia se tatou tilo fo sa mo tele me fa le tonu le atunu io tatou tangata io tau te le tua ia la te to tasi ai tau fo na va ai sa mo ai vai fa finga tau sa mo na wo do le al mele fa le tonu ai ioia ai se ia o ia la sa mo il mele e moni le finangano wai le sime te vai e tau sanga fitu tau sanga e o ar fitu tau sanga le malo le tu la o no kan me na va te le malo se tu ai se o le tu langa lo tu tau sisi vai o tele tu singa le lei ma le tele o le vai a tai o le lotu yutai na o esema ma Jerusalem le autostala la wostaulanga o perfetta na tofia te fa fo ia le ia e fai tau lo salamo na ta fenga le mai tala fa mlamba o le tangi el tangata o matfasia ma o lungia ila o le ma mlamba ta se malo na tu o le toya ta mai le na o le nu o la tu ton ia amatfo le tu ku resa e fai mana me fai nga wenga te fa fo ye e mo ia e be ata to fa longo ia le ai e moni o sa no anga ma fa fa vai le tua ma o nga tu spaia ia e tanto te ma wai manino ai ia te fo io tanto ma fa e ia si me fo fa me pele tua e le tu no tu spaia ia o tala o e pela le mele wa tanto ai nei va tau la langi o lo tanto ia mo o poto meio la mai fa sai nisi me va per le e fa so ma le tu e le fer voyez où se va le pose freeway sta vale e vai le fa so ma ya fa so ma ya io mai tanto vai tau o me ia tanto talo fa tai le tu me un fai no va ia tanto nga tu pulanga ma o le pe no va o le fatu mai che nese il fa dinga o le lo fa le tu fa dia ia su kibis o le mele e mamululo fantalo ona tala il tala le wala la esela ia tu langa fa anima upue tau tala ia le fa pe mai tinifu e mamalu le tala le lei ona o le anga nuu mamalu fo ile anga nuu ona o le tala le lei mana ia tinifu mana ia le fa soa ai sila foi o le tala le lei ia e mamalu lava ia without anything mamalu le tu ia ile mamalu le tu so mena e po le lava le me tatu tianga ia pe le melena vatu i ma ole upu e pui ele anga nu u tala le fa fena pui e lana vatu examples e pui a o le asosa i tomo fai le nu io e tu uanisi mea ai o il farsa winga na pui a o le fiafi io o aso taitasi o vaiaso a wani to e savalia se sila ai fa fale ai nga uma no winga na tomo fai o le anga nu e pui me ina ia sanga tonu le mafau tan Samoa i le taimi o lana tāpua inga, i le taimi e alu ai e whaafetai i le atua, ma le taimi o e au ai le tawhao i le o fura le whanawiti.
O le fiafio la sto nai o le fatonunga matua. Ia fiafio sa. So le one i ti fanga o i tai falu fe au. Yo e pe yo ina pui puinga na ale afu ale nganu I le tala le lei. Yo e le mamalu lava ia el tatou te le fa mamalua. Yo e o le tala le lei ai e mamalu aisia e mamalu lava le atua e o le tala le lei. Ia pe mana ia I upo ngana tinifu ai whaftai tele ia mo le sa. Our culture is specifically for Samoans alone, while the gospel of Jesus is for everyone, and it benefits our Samoan culture if we apply the gospel of Jesus in our daily lives. Nei, le sa ole whaparangi a spicy au te masalo o se whatulanga ina o manatu whasamoa. Mai la ingilisi o ele motu a very clear and transparent le lono mafofau. Wa me sa ole melna wa la langi a ton fa ele tua ma fa so na me alo fa tanga doma. Me la va tu ai ta yaspra le ti la titi ave I tanga ta yutai. Fa ta wa ya yutai a ti telelo le aila o le ta yaspra na le tu eran fofoanga ma tangata wa sala lauma ma no fo ileva nga o ke lope ma bo la langi. Le singa mea la sunga fenga spicy. Spicy will go for spicy water. Yeah, I believe everyone has culture. Yeah. Everyone. Ai pe ana fai atu le mele ma te tala noa tu ai o le tala le leia ia na te wha le leia le anganu so se atu nu. Pe na foi la o na whaasanga mai lea foi. Le anganu a whapeo la anganu o India. E sa ni e ai le aso sa ona e wha moe ia example te watua. O mela na ta ulanga nu e pui le tala le lei. A whapea ulanga nu e ua te ai le aso sa ai mawhauwhau na o Yesu aro mawhauwhau. Ia, o le vaenga lana ulanga nu vai e mana ia tatu mana malama ma watu ia whataitainga. O le vaenga lana ulanga nu e whaaleleia, na te le whaaleleia, ai pui ia. E tu sa foi pe mai fai mai pui e le tua ai langa fa ngata tu e le tua fai ta tu ngalunga pui ai mea ia mo si la fia pe ia pe ona u fa tu le mamalu ia fa fenta ia te ula vai to tasi ona u fa ngai le upu e mamalu ia le anga nu le afo tala le ona ole le anga nu ai sia le anga u tonu o le tua ia mamalu pe iai tātou pe le ai e tūranga e salma maru le tū. E nei ni mtau whaingo fia ni mtau wa se umala al whanga manu o e mai tangata sa moa lo I Amerika nei po lo fo I whafo New Zealand po Australia po I le stete I Hawaii po whea lava. Awa tātou boi tātou nu tātou mai ei. Ia tātou te māmalama ia tātou I whainga al tangata I malonu nu mane lotu. Ao foi la isi no te vai, esse foi ela teu finga. Alfa moi ao no uma. Le upu le na sau no ia le vatun. Tulanga ia la vapito la tala la mosa. Le ngar wenga ia al fat pengo no e pui il tala le. Au una ma il tala le aisia. La la fa ali ia le tua le meta auto ai le manu mata oto ai le mamalu o fale tangata me mai le tua e le ni me ta vea a tatu bola tapu ai bola le lotu te ye me fale sa tapu ai e ala na mamalu tapu ai e le tatu e ala na mamalu tapu ai ona o fa tasi mai le nganga le lei ma le lofa le tua ina ia tam fai fa pula o tatu mata fale nganga ia tatu mala malama le mamalu ai fa tasi ma tatu wa le fai na ilo me foi na ina na the five sa usi e ka le tia le tūlanga so ni mea wa vaia e mamolia le mawhawhau jangata I le tua le vaia mena le ina ta o tele le koluse I tūno whasara o Kirsiano e ia Yesu pe wale ai mea ta o le crucifix ma le mea ta o le empty cross ia waia e tusa o le mea so andi lo mawhawhau na ia I loa le matautia ma le loto o le tua na mariu ele va pena na se va mai ia le tua tu mai I tono lo ainga le tala le ai na manino ala va renga lu ele tu
e le fa ma lua la e tātou tangata le tua e fa ma malu e le tua tātou tangata ona olona lo fa tu no malana tala de lei e le olanga lo tangata po le ara le no ora tu no sa wai ya so se atu le ia o le lava e faaso mai mana ia le faaso mai langa ale mafaina faaso mai i le atunu e le mfaifuina o ina taua faapetaitele tinifu o le faapea mai ia lago tinifu o le sua ua sua feasua e so le fasto ia o le aganuu Samoa o loo i le toto o Samoa uma le mafai ona aveesia e se tagata a o le tala lelei o le mea faapipii o le faitalia o le tangata io e nā te talia ai le tala lelei. Tai. Ai, e vai, te lere tau o nem tau pu, te ranga tasi le mea leo pi e le tele ne le malamla mai tangata. Te ua papa tua, i mele sau no isa i tinifu. Langa e sao i le tū lea. O le fafuanga i le amtanga whaian toi tuu iai ma le faitalia le tangata whaian whiwhiringa. O le pa uvo i lalo rua tangata, o lana whiwhiringa i lona sa o lo tonga, le ana ma fua ni sang, le vai lau a maritana le leia le tua. E mai fua i la ma le sa o lo tonga, e te whaila whiwhiringa, pe talia pe le ai, ma lo tinifu, a sua. Haftai, ia pi e whapena lava le langona, e te tali tonu lau tala le tinifu la whatu ia te oe. Ua fia ni Samoa e leo to iailo na toto leanga nua Samoa. Ia, tango e sila iai mawhai iai se sailinga na sila fia ila ia lea ua se e se mea le na ia e aru winga na ia por karame whapene aisia e toi whawhatu ai e toi anga i e toi tala noa i a inga ma whanau na ngai o e tangata mātutua o lo rato tali tonunga o ta lato maua le mea mo i na o mai atunu o pārangi e saol whaparangi ai se whasamoa malana nganu a winga la io tatu por kalam fa pe fa tai tele tinifu io e fa tai tele mo le so so ni mai e fu la te fa pe mai tinifu e mamalu de tala lei nga luenga e fai iai e le nganu e ave ai le fa mo mua i le fai fe au ma tausi iai le fai fe au pe se tupu o mamalu o le nganu ma le fa sa mo o ave i le au fai nga luenga ale tua so tali mo mo e mana tua fo i tinifu e le whaia le tangata Samoa mea ia, ona o le tangata le sa whai mai. E ala na whaia le tangata Samoa mea na, ona o le atua e ou le tangata le sa whai mai. Ioe, e whamoe moe ana o le nganu Samoa mao i lawa. Ioe, e o e alai ona whaia le Samoa le upu o sui vai e o lotua a o whai au. Ioe, on semo. Ioe, e ala na ona whaia nuu mafio anga mea ia. E alana tau i oi mata o nuu o le latu whawhiangainga. Mea nā sa wera upu whawhiangainga. Whawhiangai nuu i osi le whiangainga. E le o le waainga la whaatangata e a fua i mea nā. Ai ona o le waai i le atua e le o waaia. E a lai on tatu whaile alofa. E mi tatu fu e iai le sua fu e le umu. Awe i teile i whale o latou nei. O saupea la tupulanga fou le tula i maltemine. O a matana save u le mea le nā. E a matana mai le maawa le winga lana o le upu e pui e tala le lei. E le anga nuu. Lana tala le lei. Pui whapewhia. Winga lana pio naua e o mea la sunga tinifu. E tātou te pui. Vai e o i whanau a mene o whaiwhi au. E sāne i tango i se tamatiti o le nuu. A o fo i pe tupu mani pe fea ai mai sa final fi au i tangata le nuu e fa ato le na nuu tangata le nuu ma ave esel fi au ai sia o winga puia na nga luenga yo ai tatu te fia me uma le na ofinga luenga ele na fi au fo i la mosa so se mea o ia le me ta o fi au fa wina e te sila e so se sa mo la vo e na ola mai o na matua ma ola me tunu fa vai o le Samoa moni pe te ola i Amerika pe te ola e iai al menta o le ava e iai le mena ta o le whaaroalo e iai le mena ta o le alofa isia e le ona o le tangata a o le ou le tangata lea e tau te whiangai lea le no tau osi whiangainga a manino la mea ia Samoa i lau whafonga mai ia ona whaingofia foi lea ona manino ia pe whaingofia na utali atu le mea lea sua
ia nei lo tau fai o fai au fo ia lana le mata fai o e no foi ile e tausi le nu le tu farenga ia wai atala no lo ia nga nu male fatu tuanga ia e moni le tu le wa sa no ia wa tata ulari America per vayant we nu ma vai o fausi o nu i America era ia kalesia fausi era lo tu la fono pe voi na se firma ma malamba ole singa la o fenga fa America ele tu sam Samoa na Silvia wale voi ia te ole io aole le tu fai lo tu ale sisi o lo maita yala e ta fa tolu le singa fenga ai fai te mi le lotu pa una fenga ia na tu le fai le puti ma o tanto Samoa e mama fa le anganu e tele la ina na ngalo tangata ia upu sa tautino i fenga wal mena e mana ia so nei pa fai putini Wajalo tu mai putini ma te ai po upu na spena almena na taulo to upu ai le o ngoto i fo i lo nganga na taimi le ngana per swinga na le utato yaso nei i fapo po tu sia me umo singa fenga ngi tunu e kar se vai sisi lenta te ia pe vat o sia e kar sia ele se foi le manuina ai tasil me tu sai e taun tu sil tayala al pailos taun tu sil article of incorporation taun ai number taun ai 501c3 me e tonu America ia o le si afa al malo tele le si afa al malo fastate pe o mena se wata tu samo o tu la por no ta auto de to fama va tu tanga fa pengo no ia pe o le se senga ai se uma foi anu me voi na se uma ile te tele o alo fa fa o no samo ia le lava pi mai le fina o tinifu o ne semo o le mamalu o le atua e tuto tasi lava o le faaleagaga lenā o le mamalu i le faaletino ia e faamamalu e le aganuu ia ma le faasamoa ia manaia faafetai moni lelei ia e o tau faapene tau faitā e le vai foi lan faasea e le mapolo kalame le polo kalame o tau longolongo ia va pe vo ia se va nga e tau longolongo mai na e va pe na an tato tu fitau fao tu langa wa e le va tau nga vale fo ile ma ai ma fa tau ma fa longolongo ile fina nga fo si e lungo tanto ala le lenga o le tanga tan fa fa le tono tana le e se vo ila va ai te va ai o ele vai au ni o matua ia te le loia tu la epa po sa nga lue te ola ya ula nga lue o matua te fiti akono malo faftai ia pe o fate te ingo le mele o mai tinifu ia pe ila se fate te ingo fengo fia o tato rotu ia pi o aso ia e no forto ina male mauto fu mia il fai tutto a fuori le me siamo tupulanga tato o laiti io si o tatama i minoia o tutto ina tale io tatama i minoia pi fa pena nga luenga la ia manea e sa foi la ia sunga ni fulvanga e sia ia i loa e tamiti le meo le sau fai tutto no fi le mu e mamalu tapo inga le wa e manea la fa popo le bene e wa tau tala o matonu wa fai langi fo la ngale ale matou fai au no ola ai ola e fai au matonu o le ola ngau nei America o toina ele fai mai ai se sawala tu fai au te fai atu o le sawala fai au al matonu mo me o salu ma fusipau o le alanga le nu ina wa manuia tam fa la ana le sawal fai fai ele atambai ole no piscina un lava vale tu polanga matonu ia ele va pera na la tu fai min mit ele tu ia ai o maltamina ela tu stufu ia la tu maule alanga e ba o stufu la tu vai o suile no su tu polanga e suela na ia fainga te le lola e fai o ia nei matonu wantana vo ia ma ai foi fainga wa tala vo foi ma tamali o no ma tanga to no wa
lo no winga o tala o to tele ia ua mari liu to la tia nei tangata lo lunga le valu se fulu o lo toe to tele o tangata ia ua fai langi ne ia me se matai o nu ua tala fo foi matai tu no pena ai tele a o le mea tatou tape ia te lo foi e se foi le manuina o ekarisia ni sila ta ai ai e se foi le maupopo o whainga o ekarisia i New Zealand te rei roi Australia o te rei urwhale se lotu a la mosai o le mele tupu ia unang stop over i Sydney ia na i tūla ia se ia a inga ia to mbori mla valele e to ia ia mana ia le ia foi haftai nei sui o after so me tanta upu ia haftai tele ia le hui whapea mai ia tinifu o Samoa na sa ili le atua ana au mai le tala le lei ai le talia e Samoa e whapea nei lava o po ngisa Samoa ia malo mana ia le tasile na e te faisilo loto matapu ia ana tunga ni ta sta pes ia la e foi mai e umba le fai tu la ele uma manatu le lei le matapu le ia si ai tu la pu sta pese o la quem foi popo ia Humble beginnings.
pele lo pe feo le nei ke lope te la mona ina le nei fatu ya e mana tua upu o tatu tua a se fai mai e lo le tamale i lana tu o lana sava malana tau ia le fatua o ia lo fai so se tangata ia aua ni tan ia la falo ala ile suma lio neo le langa le nei ma ia mana tu ia fa mua le tu i neo matato te fai awa pe te le tu fo i mai yo lo fanua la lo wa ia aua ni ngala o oi o le samo mon And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Our Whippers Junior Market i te tonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau Mafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa parusami, ofu parusami, moa tunu masi usi upipi, sapa sui, so sisi, povi masima, talo mafai. E whamaria ino lo loto pa e whio atu matala atu o a au. Ile Our Whippers Junior Market i te tonu ore ai o Long Beach, ile limalua tasi o Long Beach, California, Iva o Valu o Lima. Telefoni 522 tasi Iva Valu Valu. Every minute of the day, every hour yours. You got me feeling all alone, na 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 na. Don't wanna leave you. Oh, I'll tell you, baby, what I'm we so well off, oh, feely, feely. Only I saw it for you. The time I survive, I told you, Sounds Protection, specialized in sound system reinforcement, sound system rentals, DJ services, backline rentals. Whawhisotai nei e te wani nuu, 5 tolu tolu valu, tasi tasi o lua. Whawhisotai nei a whape o ia se whiliwhilinga te tonu o se umasanga o se whale, ailinga te lea. Whae poiponga, o raso whanau, maso tāua i te tonu a inga. Wala au nei a e te wani i le 5 tolu tolu valu, tasi tasi o lua. Emaili 5 starprosounds@gmail.com. Ole nei awa unanga e whaafiafia whaamari ni ai uro loso iso se whaafiafianga e tusai i lo finangalo. Wala au nei e tuani ile 5 tolu tolu valu tasi tasi o lua. E tuani no E-Suns Protection. Whapena fui a tua ma le unanga
Io e ale Sir Winston Funeral Services ia pe o no tu whaafonga i aso tasi o le vaiaso io o le tautua ale whare maliu e pe o no tu lau silafia o lona headquarter o ro ilunga i ai o San Francisco io e lo o ngadue ina e le tamaitai o Marietta Luana Nawa Winston ia marona ali i Amerika ia lea fo'i o nanga o le whare maliu moro sila fia o le atonu la le ale temi tulai mai ai ni fa lave I tonu ainga o le rato mtafa io o rato tiutia o le avesea mai o le tino maliu mai fale mai ia matu inatu o rato maota o mai ata penaina ia mo le fa mo eta penai le tino maliu mfata ele matu le pusa tulau ia matu inatu le ele ele ngata foi le tangata le tino maliu tu ine le au fa pe foi na au le tautua I le vaenga fo I lato ua whaadiwu fufuina o lato tino ia po le vaenga fo le tau whapetania o le cremate mo le silafia e le tatu atunu ia e le lava o na telefoni ia I le temi nei ia matapena a o maua taimi mawanoa telefoni o ofisa fitu ono li malua a lua tolu lima iwa ia po le telefoni o le feavea I tolu lua tolu tas fitu valu tasi o valu e iai foi ia packages na ua uma o na whaaturangaina e te wala au iai, te la noa iai ia e mawhai o na totongi whaavai masina le alawa le tupe whaamoemoe e ngā whatia ai le whaalawe ia e mawhai o na iai le awanoa e totongi whaavai masina tongi peimeni I se tau ngō fie lawa ia a whea la le vaenga pe lua e tolu tau sanga o tūmau pēa le lei o le tongi na le vaenga ai tura mai se fa lave ia o le tupe atoa le na e sau uma lava I fafo le ngata ina fa ngai nei Amerika ai so se vaenga o le lalolangi transfer I le tupe le na pe a po fe lava le metu lai mai se fa lave I tonu o ainga ia matulanga uma fa pena Bala wane I le tomatai pule Marietta Luana Nawa Winston ia I le telefoni le ofisa fitu ono li malua lua toru lima iwa ia por telefoni fe ave ai toru lua toru tasi fitu valu tasi o valu ia mo nisi whamtalanga pe a fia manino mamala malama a toa iai Tangata Samoa ma tangata Pasifika uma o lo nofo mau I Amerika nei. O le tausaga lenei lua afe lua sefulu o le tausaga o le tusinga ingoa o le US Census Bureau. E taisefulu tausaga e whaataunu mai. E whaatalosaga atu I le paia ma le mamalu o tātou tangata ia tusi lau suafa I le tusinga ingoa. O whaamaumauha ia o le US Census e mawhai ai e le malo tele o na maua se whai numera e whasoasoani mai ai I le whasoasoanga o le tamau ainga mai le federal government. Po taitai o le malo o lo ngā lunua I Washington. E au ngā moa onga o whanau, whalelei ai whale ma potu a onga, ma maua ai o lato sko sipi. E au ngā fōi mo le whalelei a tili o awala ma le taua atia e pokalame mo tangata matutua, ma tangata maua I mai tu maua le tino. Ma le tele o isi polokalame peo le WIC, ma le welfare, mo lato e lima vai. Sa moa e, tula I mai ma ia tusi lo suafa, ma suafa uma o tau ainga I lungo le pepa po le form pe a tau nuu atu, I se taimi lata mai e a mata ia mati se furu ma le lua afe lua sefulu. E tau lia, e ta aua, ma e tatau mo tātou sa moa o na tusi lo suafa, a wā se le lenga mo a tātou tangata o lo au mau I nei Amerika, ai maise ina ia manuia au ngā tupulanga o Samoa I le numanai. Ia whamanuia le atua soifua. Ta alofa Samoa, ia o le tausanga le nei o le lua afe lua sefulu. Ia ua toe whaauau ai fo I le tusinga ingoa o le US Census 2020. Mātou te whatalusanga atu mai o atu le atu nuu e o lo nofo mau nei Amerika. Tusi tau ingoa I le US Census pe atau nuu atu pepa I le masino a perila mua. Au talamau! Samoa! Tusi tau ingoa!
Ia, malo le on site, ma le whapalpale, o le ewa toi tari mai le tātou polo kalame. O whasala launga tāua le tio ia e pei o na whenga iai ana polo kalama i le aso, ma le aso. Ia e pei fo i o le tāua le tusina i noa nā wa toi tu i tua i masina o kitopa, whanga tai, i ono tūlanga o le whamai i pei o na iai le nei atunu, ia e tāua tele tusini ngā ingoa e pei o na sauno i eiri sunga i whawhenga inga, ia Thompson. Ai whawa pēr tanto o mtaup, e pēr vātere se mtaup whaingo fie. Ia me tifo ia sauno anga mai ia sua, ia paisi wora e tau lia o maa o tau pinangalo ma la o tau whasoa. Wai e le mtaup whaingo fie. Me se lava pēr tato nofo e tinu i whafo. Wa e se fo i tūlanga lo i Samoa. I tūlanga pe on whai atu, e se umanu, e se ia e kalesia wai, o isi nua tasia le kalesia, pe o le sunga le whawhenga inga ia Pyrenees Taito, o le ala whanga leo alo au, tasia le kalesia, ngā le kalesia la mosa, ia e whawsanga i male nua asu, e lua e kalesia o lo iei na o le lotu pope male lotu e whakasa asa. Ia, e peon whai atu te reilo iai le i sapali i po tu mawatasi o le lotu. Ia mena e se ai, tūlanga o nuu ma le whawhea ngai o tangata o le nuu, a mise lava o na whaalpenga. Ia, ma le whaiwhi au. O aso nei wa talavou ia whaiwhi au. Le totele ua umatua ngā tupulanga matua no tūlanga o pensione uma tausanga sa le se whatapula aina o tausanga sa matutua whaiwhi au sa ai vai au lai titi whaiwhi au sa nuu leo o whasto uta o i whasto tai ia manu o vailu tai nuu ia lo te loa awa te olae whaiwhi au ia le tamao nuu au sala le whaiwhi au fo i terminei au to ina sai vai lu tai ma fasto tai ma tu tua io na to ina na iai ia e tu atu lau sunga le lau whenga whatonu malo whaftai ia ua e ta ua matu nuu e le ai e tasi fo i le lotu e tasi a ai le tau fia le ai a tatau ar tangata e tapua i kālesi ese ia whapela e lotu tangata le kālesi ese pe lotu mamona, pe lotu asofitu, pe lotu pope e te tau savalila i fio anga e te lotu ai ai le mawhai o na whaatuina se whalisaha i tutonu o ai lava sa utonga. So that's fair enough. So e o ai nuu tangata ai le tauwhia e lava i sa utonga tangata nuu o le loto tangata nuu i le tangata mai no wola e ana i sio matu foi nuu o ia ainga whapena a te ropo ki tia po te terminei e pe o le winga na o nai to ina fo i na amataina le nuu e whaatanga lava le tawhia lau tapoinga ai te anga i le nuu oro i ei wharsa o le tapoinga e te lotu ai. O le whape mai a te nifu o ne semo. O Samoa na sa ili le atua ana au mai le tala le lei ai le talia e Samoa e whape nei lava o pōngi sa Samoa. E manele te whaisau tala i le afuanga na lai o na watu le waa ma wha o pēr se i anga i pēr i tai o le Samoa na vai teimi. O le taunu watu le tala lei sua tapu fore suaf. I la ua ai wawai whiau o tapenanga le tua. O le vana i Samoa le tua pēr whai atu. E ala isi ana me alofa. O la ana me alofa lea wa atotoa. E ala ilona alpeli. Ia lea lava na tapena fo i le tua wala e o tua vai. O misionare sai Tahiti. O na whape moe e mautu ai le lau mua o la mosabe vai tau tal fasopiti. O ina fo na ia me lom tusi sa matai le ia tusinga i le ngana Samoa ma ave ia i se i o na watu le me lom tusi i Samoa.
o le taunu atu la Ion William o le fape na faitaua Ion William tala o na maua ia watu lo Samoa le ai na tamilo ai al Vas Pasifika la tuitonga o ina tonga na mautu ai loa le tapenanga mo Samoa ele va per taunu atu au sa pari le va fape na tafea le va ai lesi tu ai tasi alva mo ia feiro ia Ion William ma tu po Samoa ia mali to vai no po wa tangata sa pari ia to ai lungo va ele mi fai tu la ele ia lu ia Ion William la ele ai fa tu ia e po sei ma lon to lu fa tali se tau nu ia mali to a milona pa tangata na alu lungo va maisi o taima langi o le tausonga o le tupu o le atunu nā taimi. Ai whatali ia mali tō se taunu mai ia ana. Te mian taunu mai e, te mian tu lawe ele lo mai Ion William ma le waa. Ia ma whaitu langa o pe o na tātou whaitau iai ma mawina. O si e lo ma le whengai ngā mani e tō mai Ion William. Ia. O ina tā pena i loa ia Ion William o te fo. O mana mia tele o ni missionary. Awa o le au tu e mali toa ia missionary. A mata ma lona nuu ia le tala inga o le a tu la val mafau. O tangata marolosi uma o sapari. O tangata marolosi ta maroloma. La il taua. O lono winga. O tinana mataina le tala lei i sapali. Ia pe sa pa popo atu le tinifu ke le lope tu sa ta va solpito. Tai ia la u le anga i pera u le nata na u e pe ana no famta na faisa u tala le mele. O le tala le lei ia na ruatu Italia. No le pe mai e foi le tinifu io e fa fe pe ale Italia. O le tala le lei ia tinifu mo si le pe na ruatu Italia. E ata mai whale atua na awatu e le whainga na ui mai lunga i tai o le atunu e le a matatu e sesi pe wha o ngā tonu pe wha o ngā tonu e sea o wha moe o lunga e na te au maia e a fua mai lunga na bave o na talia e le mwhain talia ni matai pe talia sisi mea na oa e tamalo na whain tai o le nuu i le nā mea i le nā vaitaimi. O le fasi ai le lausunga fa fenga. O le fasi ai le ta o ni le ngolea. E le o le sai ngo le malo i tala na mua mai e tua sivi ta u tau le pito nu e ngo vai manga. O le ngo atol vai mea na o sa fotu la fai. Mai sa le longa e tau le pito nu o sa fua. O iwa na fai ngo ai vai temi ato i tau sanga e tele yo e ana mua. A si fasi lau ele lea. Sa ta o le malo la u le ta u tanga te sa ta u le malo tanga tana na u le ta ua ai o ina le tala o le matu lava nu mainga ele o fasi ele le o le mefuna ta ma fai au ye se pulo le matu nu e tau nei esa se a fo se fai pulo i fasi ele le esa langa ele i na tua oi pito nu tele sa fotu la fai ma iva sa masale longa tau a sta mai fasi ele ale na o le malo yo le nala na fu i pe no tala no no sunga fenga o le malo ese le malo le ele o se malo tangata le na valo ia ele itu yo e na fanua ai fanganga e tupul valanga o leva na ele fasi ele le o mea la te loi, o mea na fuafua mai ele tua morsi la fitini fu. Le ai ele o se mea na fafua veta, o le mea na tapena mai ele tua. Le angai umiri tepe o whamtala, tangata na watu ai le malo lea, ma nofo i to tono le fasi ele lea, e a fua e no ta ua, to asui neia e a sapari, le ngoa, ele ai a sa fa ingoa o le malo, o le yo se temi ia ona tatu o le iai mo le lausi la fia yo o le mea na tapena ele atua mo le atunu atoa e lena o mo le fasi ele ia amanino la meia
ona o tatou ona lau silafia lo la ia le mo silafia tinifu ia o tala le leila vai na lu atu lava e talia e le ia se fa idonga fesili io e pe tatou te o man e lu atu le tala le lunga le vasa o man ta pena mai le tua le me io e tau nu ia io e mo le lau silafia pe ia male upura na pongisa io mo ula vai to tasilo sunga lo fenga te musua fa nga upura pongisa e tatou wat nu te mi e por fa pau por te aisa langa na sau fa ia le tua i le te mi le ua tatou le pongisa e le o se tua la le pongisa au le tua le malama mena e fenga tai a ta u tal no ina upura le pongisa por te mi le fa pau ia samo manaia lau forsanga ma lau finagalo e manaia e sa awa e lau tere le vai al tangata pe a faitau a totoa i le talfa solpito le ngate la langi al talfa solpito lo tam fatu spai e fa malama ia i tatou se o mai lava i o tatou taimi le aise se senga o le soifua na isa moa ma le tele o malo na ui mai ai ia a tatou tal no fola i la wali i au feo ai ma fa mai ave upu o le pongsa ma le uncivilized ma le savage i tangata o la urina pe sile na savage va vai el malo o Roma ma le tau fato i la longi ngau tangata ta o barbarians na mai i la wel ele Scotland i Sweden e le tangata o tangata vo in mutu atinga ngai loma le in tau into iwana ave e loma tala leina wali wal malo Roma e mai vo ia palangi nei America ia la vo ia ita po inga na tangata intia e se foi la to ma malama me ala vale tu ala tu ona ole malo sir pulu al fanale palangi ia le auta tu lota fa so pitu ave lola wele ele palangi fa pito tu ia intia o le silana me tatou te maofa i whainga le tua. Ma le tapena ina o tala le. Le mena le ina le tatou malo tuto tasi tangata anu. Ona o la wele ele. Mbe o tofi. O le ai va kominisi le tu o le fasa fua ina o te mau aina. E peita wa penare mena isa moa. E fasa fua vo le lenga le malo sai la lo fainga o malo fa tupu si o maina fa sia fa vai ma tanto vol pe o le mena ni le sila le me o le ina le malo tuto tasimo tata o la wele ele o la to tofi o la va vai to la mamulu ya o le ava lo long fai tau tele o mafuanga pe o na mai a wa po fe ata tu fe e te ala tu ai lo wainga o la tu mau le mena na soifua mai tangata ia e te ala tu a pe o fata o se palangi po wanga nai la wele ele ia na inua na ave siamani ma ave estete a o la wele ele ala tu no ma vai ele ai o la tu tofi mai va va o fa va ia so se natura mani faftai a puava al fosio ia aluia i ioe manuia fe au mga luenga o le neia fiafi ia ai te anga i le po i le ngā luenga ia manuia le whenga i mga luenga whaftai fo i le mafuta mai puava ia manuia i nā Brisbane o lo mafuta mai ai manuia ngā luenga o le whenga i o le ne ia whaftai i tinifu ioe o le whataunu uina le nā o le sa ilinga au tu lou ia e pei o na iai mali e toa masua ia nā whanua ioe pei o le talamanino ma le tale malamalama ioe le whionga i le tapa au whaasina, ia, ma lau sunga sua o le tupuna tausi, ia, ma lo, whaaftai, ia, anga i le tā purkalame i le. Tate anga i lawa i tūlanga o sio tātou o tunu, ma whātu situsa ni mea o lo tātou i ei nei, wai o Amerikana tu, e le se tangata e au ninga ni lau ele, pe te whātau le whale umana te tongi a le tax. Property tax. Ia, e te leilo wai, o jiswa nā mea se seia ia state. Whea wai fo tangata vai tūlanga whapena, o tūla whono whastete, wai o si state le tongia ni property tax, ia o California ia, o tūlanga nā.
tu sape umana tongi lo wala te tongi fua ile tūlanga le valley o le fale. Wa i te mi alu i lunga i te mi sa wa i lalo te penda i tūlanga fo i o le te mawa ainga po le tato economy. O le te mi nei ia e pe o le te mi nei le o se makeki wa sao la ini fale. E pe i fo ringa mai o le te mi o le whātau e tangata fale o le whālua wai o tau fale. Ia me se ia sa tete ia le leila le tau fale pe o Vegas ma Arizona le nga solo i tanto ke lo voi fe lo tau fale i Utah lo nga solo pe ia sa tata no me o lotu awai o tele lotu lo ia be uma pe sa ola pa longo fa sa el balon to la va tu ni si lotu fo o tele i maua se vai fa pena paule me o tele tu la fono sa lo to eta tailan tapuinga o tele ropo i se tu la fono fo fa pena usana va tu ta ilo te o misi ate o melna ya le mena le tu fa tu i me o fa penga nu na tu te pui i le ngalwenga wa ma tu le tasi se lo tu e tun o le lo tu le le mamon o la tele tu no ma tu pe ma wa lu to wa lota ia o le mau se amal mato fale ia o le lotu pope mal lo taiti o lotu aia wa leva na mata mai e langa lo lotu la e lotu pope tangata mato no le mwenga pa va lata te msalo voi va pena va sto tai e na lo so soani e le me no fo ai tono no a le lotu lato ia e o mai i le mwenga ia mato ia e te le no wala e male pitunu ata o vai alu a tasi al lotu vai alu na tu ila o ngale kalesia le vai ngoia no sala a tasi al lotu a walua o vai pese dispito e male dispito a wala wai nga solo e fa tu pulanga a tu pulanga o ila e fa le tu pulanga e ta pena lo na tu fu o malanga i fa fu pa o te mi o sei di malo ai e no fiala le tangata na fa le tono no mai e o tua fo ien e tu maui i lotu o moli maui na na tu langa ma to mai ngai i au kilani tele lo lotu e le tasi fo se lotu o i tangata no a pe o ainga e no fiala pu ainga i le wa i le si e ka le si ma va pe ai lo lotu te salvo va pena Australia e le va pela na le tato ne va pena poi me tisi pena poi lo tu mamona o ola poi i sila o tata no vanga le pe no fa ya tu si o matu tama i nu e fa pena ia la na tu la fono ele ta fia le salutongo tata lotu i se me finangalo manatu e al me malia le no fia fa tala mele a faila tu la fono fia le nu e faia la to mea io ele fa pe fa marcia le nu ai vai e faia e pe faia la tu saunga tu pe o meo le nu waia a tanta foi la ni o tanta sili foi na fa ma popo mea io i tu tonu o fainga nu ia le te tala no tu ile matou nu ile ia si tangata wa te se o mal matou nu to tasi to lua inga lo tu mamona tasi la inga lo tu pope sa matutua o to lua lo pope sa matutua o ia matufale io lo pope me lo tu mamona ele ia se lo tu asofitu ele ia se lo tu patipati le temina atonu o ele teminei ale winga le no famtana ina o tangata la io matonu e lo tu ese ele ma faina pa u ala tu me fai i to tonu le nu lava ia ele fa pe fu le fa marusia ai pe o le fa o le nganga fi o le alau le nu e o le mela o manatu iai fa tanga le nu e o le mela manatu iai o la ni afisi ai lo la tu manatu le fasi ele manatu la fono ma na me fai e ta uana ia tia o la tu o le salva so a le sunga il va venga ya taito pero dice e pe tali fai tau i lo finangalo ma le manat ma le finangalo o ai voi sua fa pe mai pe ni se e sa tu le e pa le tu langa sa iai si tatu atu nu e tau atu le lotu o lo iai le atua
Al fala velavi e le loa e Samoa le atua lea. Po ai lo na suafa. O le mea le na watu ai loa yo ane Williamu i Samoa. Na watu e momori atu yo e matau atu ia Samoa. Le suafa o le atua lea o Yesu Keriso. Aro. Nei, aftai. Tinifu o ni semo o nā whanua lava na saunoa i le maari atoa masua. Tali ilangi se ao o lo malo. Mulimuri ane tau nuu upu a le nā whanua pei o na tūlau ele le tala le lei ia matalia. E maalie ai i au lua saunoanga sa iai le atua i le amatanga o le atua foi o le amatanga. Ia. Ma nei ia fina garo singa fapenga inga ma sua ia le ama mala matu nei sua o lo usa fo na nga lua le to fai auto ina Australia o to o tamata o tangata tupu mai tala lei e fa tai lava lango sunga fapenga inga ia taito ia misfoi la wo fiong sua la sunga sua ma nei ai ona o tanto que fia mo ngana te fia fu ai ona pernice ona fai tu so manatu o tele au le tulanga le o Samoa na fa pau po Samoa na pongisa yo ona ia ru tal tu no to tasina o le atua o Israel o le tua foi le na o leva na saufa i lau ele o Samoa ma le Pasifika atoa lava i leanga ele sisi na tu ua i o mea la ele tu ua i sisi lava tangata na tu ua ele atua i lau ele na i tu tonu le fasi vasa lao lea munmuriane ai na e tangata mata ua i o le tofi lau ele ia a o le tu ua i a le atua la na e o mea la i o faimo tatu tofi me na le ino utal tonu uia ele ai o le atua ua leva o na saufa e pau ale mea o le whanau ai o Yesu i to tonu o Samoa e ala i le taunu atu o lantala lei i le tasi walu tonu o. E fa popo atu se manatu. Pe o le mele e pa va pesa o lau whaintau le whingalo le sunga le whengai. O mantua le o le tala vo le il wala wina mose. Umi an faile feutanga inga le tua ma mose. A le mea na autu iai. Mo fesiri mose. Po ailona suafa. E alu tau le. Ile nu. Matau lia. A tato fai tau tau ina na matai sa rai uru matama ya Abrahamo e sa ako ma Yakopo. Sa tau o le tua o ngā tama. Ia le tua. Sa fai tau le ele kenese e te le suafa na ave le tua e pe e tasi suafa le fa mafa e te ngata suafa le tau ia mose ne mo wem tai tu si concerne fa e lo tau le no le tua o lo iai o po le tua vo le ola ia le tua na le na matai no wa to fo le la langi na o po mo na tua te le tua tapo ye tangata e pe o risi le tua ngai se e vala wino o le no o le tua o la tona mo ai tapo ai tasia le tua ya na bo me ata to la cristiano ya tasia le tua le o fa ringa tele le tua ye to ya le o tato fa la ngi le tua to taspa ia tasia pa tu dia ile ata tunga awa o te foi ai ku pito le mena mai tele tua ai ku pito vai le tua le la ta po ai o le la ri si tua sa tele ta po ai ia tu no o la wile ele na mataina fa tala tu spa ia tele ele tasis to nga tua o pa ala o mal fenging fo wala la vai ta po nga ia tu ese ia o mai ele ni o mata na fe usua ia ia tua mata ngata ola ia pe va pena a fo Samoa o le vai na ita to tua tele ta to tua na ia ina e pe fa mausalisi la ngona la sunga fenga fa fo me fo ia tinifu ma penise ia manisi fo ia lo atu ia te fanga ina le upura tapua ia pe ela
e taunu watu tala lei pere nise ma i taitunua. Wa lewa na iele upu leo le ngangana sa moa o le tapuai. Na tātou tilo le ile winga o le upu tapuai. Io e whaamatala mai le upu ia te oe ma tātou uma. Wa lewa o na whaitapua inga sa moa. Po le ale to inga atua na tapuai ai. Po le ale latu whaamatala ina. A wai le totonu, wai le system o tanta sa moa le meo le ola vivi. O mea le leila mea ia. E le mwhaila anta tuta ua i temi o le pōngi sa. O mea na tāpua i ai o tātou tangata. O le ale tāpua i a tangata sa moa. E tapu, e sa. E sa le whanua, sa le sami, sa le... Mea na le i e o mea le tātou temi au nusunga i whawhenga. E le mawhaia o na avesea le upu lea o lea. Tapu a tiro fa ia e file mura na tapu inga e a fua mai upu nei o le tunu e le ni upu lafto atupu teimi o le tasi valu tolu o e taunu watu wata oto le ngangana wa uma wa loa ona whaingo fia foi la ona foi ona nofo matalia e tangata sa moa le mea o le tapuai le mea o le vivi e sea e taunu watu altala le ua leva na tapuai sa moa i o natua. Ja, le fsiringia le tapuai, wale me masani ele la langi, me alava la wale ele na matamai ai, tana tuspai, tele atua, o le mo tapuai, se foi whainga o tapuai inga, e malu foi whainga o tapuai inga, ia anganuna ai, o le mele e tau maa watu le finagalo peronisi. Le atua le tapuai ia i utai, Israel. Ele i loa, a tino ale tua le ia Jesu Keriso la le fa mai le fai au o le swafa le o le tua na momodi tua le mena ta o tala le o le tua le fa ia Jesu Keriso lo nalo ia wa tala na fa te lon fam tala e yan vidia mu le ngafa o le tuta le tule o Jesu fa i taia tino tangata tala ia ta vita le tupu la wiloa o la fa mai mai Ioan Viliamu e tu sai wa le fu ala vale me il nata tu sia tal fa sopito o Ioan Viliamu ta wona tu sila na fa mama wina le leile la felo inga ma mali toa ia ma upu ala fenga inga ia ma fa mtaranga wa fa pe o tamale o le ngafale o Yesu le fa mtala e mata io maluka e tau tupo tavita ia le na sui lo le ngo o tupo o mali toa i le tupo tavita ia vai o fa popo ai le upo ala tu tapo ai le ai o le langi anto wa pe yo le sina tu langa ao le tuela fo fo e lo e tangata tapo a vesili tapo ai la o le tu o tapo ai pe yo le mena o le na pe al vesili a mo se le vesili le tu ala aru la langi ai kupito tele tu ala tapo i tangata ila o ai na tu ala aru ta o fina wa Israel o tupu maola ala no polonga ia pe il tau so ne tu na e pe voi la o Yesu Keriso ta tu fai tau ta tu fatu tuanga ia e la fai mai ta tu fatu tua ma tau tau ia o ala ta tu le teria Yesu Keriso la lo le tua ia ona la vai fa mta la mai le fai evangelia ia ma fenging fo wa Yesu ia pe o le evangelia alu i da wori ia no i e mau ona te vai leila un tu spaia fa mtala tu la fondo tu se ma mose fa mtala la perfetta fa mtala ia wisdom literature o me o fa sa mo ma o le poto la u tu si la fa solo ia ela te fa mtala wa le te fa mna tu i subo tau no ia te ia wa le si me te fa tali ai ala wala na moli mai ai mena len fainta ya utaya ona talia le na o maltemine o la ta tia ka le sia e lua le o fatas we isi wa utaya wala tu talia lo tikishen ala la tu mauta po no fa utaya pe ona yai fenga tuai la voi ta oto ta po inga va cristiano ya ala ya Yesu Cristo ya male
ma le tātou whātuatuanga, ia le whālau te, o le manatu e whālau tele ai, ia tātou mta upu, o lo mātanga o fia, fina ngalo e whorosia. O tinifu o ne semo, o nā whanua lava na sau noa i le mali atoa masua, tali langi se ao o lo malo, murmuriane tau nuu upu ale nā whanua, pei o na tūrau ele tala lelei ia matalia. E malie ai au rua sau noanga, se i ai le atua, sa i ai le atua i le amatanga, o le atua foi o le amatanga. Ia, malo, pe tasina mea tā ua lava mo na oa ua, de le tāia ai le sunga le whawhengainga ma tātou uma. O le talaanga o le atua whawhine lea po le atua wawalo leo Samoa. E le ngata o le tangata soifua pi o tō mao. Ai whaalangi o le eitu, a fo, eitu lua. Au tātou manatu la ilena, ai vai le waroanga. E loa le leia e le eitu, e el meta o le atua soifua. Nā lava nā matutoi whaamatala mai ai tātou. Le loa e le eitu, e le atua le Samoa. Ia ia. E tātou tiro totoa iai. O no tātou loa la ia a whai na ta wha i wha mua ia tamaitai. O no lona malosi wha taula itu o si ele tala nā tala o lona malosi wha i tūrua na ia tau ai tau ia. Manu maloa ia iai. Ai loa le leia ele itu. E iai le meta ua le atua i sili atu nei loa ia. Lea rana whai loa i asua malito. O e whaatari le atua le nā. Pai e ser tau. Au tātou manino le lei mea ia. Whaingo fia fo in whaamatala mai ai tātou. Ne laua mai le fesili. O le tusi fesili a lea o ngā sasa. Peva aia le atua. A o le tali na lua te silafia. E leva aia le atua. A wā o le anganga o ia. Ia si i tali atu le sunga le whawhengainga. Ale lau wa ai. Lau wa ai i tūlanga o le whawhanga. O tangata umana whai ele tua. E o ai ana whanua. A wafa mai esel tangata na whai ana whanua. O lono winga e lua la tua. Tasia le tua na whai me uma. E pule voi le tua i ana whawhanga. Ma le whaunga aina. Pea i tupo la alfa punga Samoa. E whaunga uma le tua. O la te mitau nukutale lei. Lea la wa mata le redemption. O le tala le lei na ala ma fonto e angi le matangi. Na ala ma fonto e angi le matangi. Langa le matangi nga angi mua i e tena. Ta uma i ewa whare tonu whawhanga. Mea uma, e lewa pēr na pa u mea uma, ang sala mea uma o le whawhanga an whai e le tua, vai whamtapu sisiti. O le ala vaenga lue le whamanga lo ina ma le whamaina o le whawhanga. Wa le whare aere, mwhain tau si le tūla whono le tua e no whawhara whani. Wa mai aia ngā ruenga ni tōwhia ina whanua e whai. O leo buwha ngā solo o tala le wa o tātou le tō tāpua i whapea, pe o tātou masani ei, leo o tātou loa, pe o tātou nore sunga le whapenise. Leo tau nuu tala le ia Jesu Kirisa o le alo le tua, wa pe o tātou noa ia tinifu, o le whainga nā o le whorosanga a Ioane, sai le mtanga le upu sai le tua fo le upu fata taula ni maftanga le vainga le o lono winga o le forfuanga le anga le anga le usau le tua le forfuanga ele a le anga sala o le forfuanga o le sa o le tonga o le tangata wana le ta dia ai ta pua i le tua tasi wa ben fa tuna mata ma te le tua ta pua i tangata le la ta wanga i tanto o tātou loa tasi lai tua. Mo ia lea nganga, ia na e mana ia le wha malama meni fo i sunga ia sua. Tu sai ma le evangaria Ioane. Ia ma o la aia te le mea o vanga tuspa i o lai tau mai i o le tua o le nganga lava ia. Ia a le pe tātou whaalfani ai le tūna. Tātou te whaalfani fo i o le tala lei i le tua. Ia o Jesu Kirisa o lea. O wa a tato ofisidi o feo tu spai o tau mai ai o sui le ngō le tua le whaali a mosi. O le titalo a Jesu Kirisa. Lo mātou tamai, po lo tamai, e lo upu o le vāvāra lata o le maftanga a Jesu mo lon tamai. Wa mai o le ngana mareko o le upu na e whaonga o le tamai, whaali o tatou Samoa. A whaali sao a literally le upu na sawai. O lono winga o le tari. My daddy,
ala na fa nga le wanga ngana le puna le tano isu ya maru o le va la lata o le tua malona tani ia o me va pena a tato ia wa pe va tu voi ni aso vai ele o lo tu keshan o mata tonu to taspaia wa lo tu keshan to unitarian o lona winga tasiale tua ia o tato voi to taspaia ia nata o mai toru atasi ia mal va lo va popatu ia malisi la manga o fesili ele se vai le tua le vai o na feo in pete ruma la tu le tua pe tu sai diana i le fai o le fai o Yesu o le tua ia o vai ele tangata o pa ele tangata o tala no ele tangata io me fuda le fa fai ngo fie ya Samoa ona fa matala na au ona o ila to o sui va ai o le tua e ui e vai le loto le va ai tinifu o lotua a na fa langi o le sui va ai o le tua e ui na tatu te o le loto na o le va ai o te le promoting a tele isi mau anu o mai si ke kam fai promote le mena tu ia o le tua le lau ele mala ngana o ina fa matala o te mala malama ia fionga le tua o inala tinifu atilo iai o le faalangina o siu tua a na faalangi tangata o le nuu o la tou o sui va aia o le atua a fai na feo ai ma Peteru o ma Iuta ma ila tou umale atua whawhaingo fie fo na ia o e ma un tatu mala malama i le mea ta o le atua sa o peno vai atu ele o le lotu ke fiano tele ese sifo ia tele o isi kale si fo ke fiano mo i America ai o le lotu ke fiano ia le o mai tanto o ye su ke riso le alo le tua le fenta wa me e leina na lu tau le fatu tuanga ma tu sipea tau tinonga le fatu tuanga mo ia na mata mai la apostolo fono mo tu simto ono Yesu e lenga tangata o me ia lua o le divinity ma le humanity o Yesu o lona winga o lona tua ma lona tu tangata le ala ma tua ne fuai le malosi o le atamai fa tangata ona tatou tadiala ia o le ngana fatu tua pe ona mo mai ia fiong pa ia le tua le vengo fie tulanga mena fatu ai vai ona fanua pole itu pole o longa winga divine is a divine being. Ai longa purpose. Ai longa reason or the servant voice. O me whengaruanga. Yes, wa umala o ngā whailanga service o tau nō tala lei. So it's a done deal. Pātu ureng ingana wha neon po atato. O pēna whai atu o isi vaenga e le. Mena e lei e pei atato a maitangata wa pēa o lotu kisiano e le tasi. O le matua tele o tatunga la o Cristiano e fua po vele tuna tsawai pe tsau sa pe tsau sifa pe tsau America ia pe tsau Europa ia la sa ya Europa eni o pe tulanga ia tamfai a tatu faftai le tua o tau nu tala le ia o tatu loa e le alo le tua Cristo o le wa mai le malo fo le malo tanto te manuia o le malo a mata ile file mu po le manuia na mafoe ma liu mo tu le li a winai tanto ya o sa ule fa popo e mala malama le itu o wa fai mai tu spa ia o sa tani fo i ua li ua o ia ma angelu o le mala malama me la na ta ule angelu tau fa valea tiuli ia sa tani o fai ma angelu ia mala malama umai lava tatou fa aftai mo lau fa soa pero nise taito e moni lo sunga le wa e pei o lo utau mwhai atu o le suafa o le atua o le langi ma le lalolangi o Yesu o ia o le malamalama o le lalolangi e le aise isi malamalama o le lalolangi ua na o Yesu na feta la Yesu i ona soo e o e ta la i le tala le lei aise a ina ia i loa e le lalolangi e tasi le atua e tatau o na tāpua i ai tangata uma pei ona ta ua e le tusipa ia
Anaya. Kasi le I am le wa mai sunga. Wala malama. E vero va tu tuli ala I am na. E tuli la utatala. Le la wa fo le o mai le tu o mai lava le tu ala ia Yesu Kristo. Ma ro sunga le. Le ole fala onga ale sunga le e va venga. E o fiti e malo si ele tanto tau ti sili fa vas Pasifika malo. Faftai. Upu tā pua I malama lau rua wha maninoina. O se tasi o upu sa mo sili o nao ngā. O whaiva umma o lea tunu e tā pua ia. So sana mea e whai e tatau o na tā pua ia. Wai nai tenga ngana mei lava ioe. Ai o le tā pua ia lea. E whawhewhea o na tā pua ia. Ia ta te oa I whata inga e whaingo fie ai. A whai kirkiti wha Samoa, rata pi o te milata mai le lata tera no iai. E iai le whale o matai, na o le pau a le lato e ese mai le whaingo le lape, I o le whaingo siwal au. A iai a le whale tāpua I o matai, o le whale lana. E le so ona iai se tangata whiti vale. E oe, o lo lato whaiva tāpua I oe na no manu. E oe, e whaatalitari I le atua. E fili le afa, io e mawhaalongo e whaatalitari I le atua na te au maia manuia o ta alonga ia whai. Ai le iai se winga whiti vale, pe iai se so ona, io e, oi nā e whaamatala mai ia te oe mau, le upu le tāpua, io le tapu, e sā. Pe le a se tapu inga tātu te whaia, e fifi le mū lo na whainga. Mea nan whainga tā I sa moan ta lia I tu ai ngā isi, tu ai ngā fui e watu e pisa oro na whainga. Ai lea e whapea e se, e sa o ale nā fui whainga I mea le original country at watu ai fui nai tu ai ngā whainga. A o sa moa lawa ia malana tāpua inga, e fifi le mū, a una tāpua I ta alonga, e fifi le mū I la tū whea ngai ma le whale tāpua. Ma whanau? Ano? Whaftai au la tau na umon ma wina la me tau non ma tau sa te wa ai ai. Ia o la iti wa a o te pisa te whawhata pua I leo o matai. Ia sau tau le sasa isa ta maiti wa la pisa ma. O lono winga o whale sale le la tanata iai ma pisa a sa o le lei lava. E fili ale a wharisto ina ma punou ma whatatali. Ia ma alo le au. Ia, mānei, pi o lea tau manino mai si vaenga ia, si o leo vai tu tātai misa o leo ua rusu tasi toe torsu mantu ta minuti I toe. Se tasta pese, ia langa le fu ua tau mumu mai ia le vaenga lea, ia ona fui mai le whaurta por karame. Malu
malo whaftai. Alo le whara munia o leo tatu e lo toi mamau se tatu taimi. Ia e nau lava ina ni e se whesili le talia ia o na ia mai lea ua le atoatoa ia tiute mawhai o le fiafi. Ia, ia le whatoa whamalua tu le whatoa ioe. Tinifu ia mo si le fia pea ia whaftai o rua pe o tau lea ua o rai por kalami a nau no mautou ia ele fu ni manatu e faia le fai mai ia tinifu a o fesili fa mole o te manatua e ia ile foi upu o le tuspa ia fa pea e o tiri tangata e va ai ile atua pe sa o e sa ia ni ela sunga le fenga sa ona eva mtala ma tuspa ia me se leva mose e ben va ia tu ele fesili apela mo ele tu po isto no non suafa ele visiti foi lo natali ele visiti foi le atali o le atali i wa le masanga e alu mal tamale titi va manu yang ele visiti Jacopo e o al temi su ia ile ngo Jacopo ia ele se en faina vai le tua o le tangata na visiti le tua e lon suafa le va tu mose ta wa ia le melna o inana matai o na winatu mose mai nu mai ai kupito o mose foi na rua e lungo le maunga e mai le tu la fono ina tua itala fa mamawina a tusiwa ave na tusiwa tu la fono so fa mose na ta mai foi na ia e o al termina mali wai mose tu nga maule lo ai lungo le maunga e na ta mai le fain vai si le tua paule tu em fain vai ai o isu ke riso a nga yesu vai on so da bos fuma fa va tu so nei o le ala ma le pumoni ma le ola o le fa tu mai anja ia ma wa ile o fa fa sili ia bo Jacopo nei te wa se wa toma na sili mo na ile tali na sili Jacopo tali Yesu o le vai mai anja ia wa vai fo io ia intama o le na wina mai o le ngana na a Ioane o le ngana velvet fitu vai longa tele a mai Ioane mo mau lana e pangalia ia Yesu fitu saunoanga a Yesu amata yupu ia markenese o le I am wow le ngol na ave le tua ia mo se alu mo morito ina no ia ko pito pa fsiliane le ala watino i le ala sauno Yesu fa peta sila mena la matia Yesu wa tu sala va tu si wa le tua o le mala malama o le vine moni o le fai to o le ma mo le lei o le I am e fai tanta ma malama le o bang na o ma malama le ngana na sa wele upu mena ele tu si ai le swa fa o le tua na fa ya mose ele tu si na konsane fa na ia o lon fa leo le ato nai o le Elohim ma fa mala mai ne tu sai mal teloanga mal sunga il professor o mta uputau tusi tuspa ia e peru ia pen la ye a taulo ele Elohim e tau mai na ele tele tua ele ave ser mena o tele la ngolo upu o le nauna la tele ai tasia le tua is one God above all gods o le tua le vali o le I am le ana vali liu na mafua into e se le upu yova ma tu spaia le ngai e le se fa pena le tu spaia e peru tu sai mane fa mala mala mai na e sunga il professor ia pen la ye ia maua ia alfasosoniatu lea tinif malo manei si o faitauna atu le vaenga le o tuspa ia tinifu fesoasoani a tatou uma lava fesoasoani foʻi ia maua fai mai le ioane se fulu ma le fā a o lona feupuiva ua fetalai atu iesu iā te ia filipo e ua loa lava ona ou iai iā te outou ae e te leiloa ea o lē ua vaai mai iā te a'u ua vaai o ia i le tamā pese a ea foʻi e te fai mai ai faailoa mai le tamā iā te i matou e te lē talitonu ea o a'u o i totonu o le tamā foʻi o i totonu iā te a'u ia ea i le lava lenā lava e leu te faamanatu mai wa ona fatu Jacopo Filipo
Filipo le si sua fore uso o sua ia na ba ta tu tu spaia me ala Ioanne alna le lifa ele a por ia ia na o menino ta lo família ina le fisili le awa va tchau tu spaia Ia, manaia ia pe o le ta si le vai ngata o ta por kalame la sunga fa fenga. Po o fea la vai o le ta oto ai lo ele sa mota li uma ne mea. Pe matua ele nganga o le atua i tangata Samoa le tali uma la voni mau fa fitau ia le lana ngana o lona si o manga o mea uma la fia i tangata soifua ma tangata Samoa na ta oto ai ia tali whaatasi ai ia ma tama wha aururi lea. Ia pe voi in fam na tuatu sua ia la silfia le sunga le fa venga ia peronise la vale silfia male o wina in mtap si sit bore tasis va lingol tu spaia ta to lengan Samoa mo ia ta to na matain ia la vo tu spaia le populato tu spaia lo tu mamona tu spaia la fitu spaia mo ma yova ile ngana Samoa ia ai pe au sia tatou lava tu spaia le iai la u iai u so atu vanga na la sunga le fengai ia o ye uma tu spaia ai o sion fa le tonu li fa pia na toe sui ato nei tama i upu ana sui mai tu spaia lava lea ina ia sutai ia le lato nit ina ia tala ngai ma le lato fu tala tonunga ia wai a olola le tuli le wingol tu spaia pe va al mer ina tele ngana fa lingol ngana Britania la lava ta fai ma la langi ato a wai olo tu spaia ia na olo ia su mai o fa la su ngai tal fa so pit ila amtanga ele fa ngofia lava ele fa ngofia lava wa ele va per fai rotu si tu spaia ana le maua le masini lom tu si siamani ia ele va vena ta wa me sa tu si lima sa tu si pa o manu sa tu si pa wala au sa va penan fatu ia tu si to for va enga ma lana tu singa me vale matalasi a mata ngofia ile mo maua o fai vangalia ese va ai ese el timing ese tangata na fa mo moli atu yai va pena foi pe foi la tu spaia o la lava fa liu ina ia fa ngofion ma la tangata ia mo moli atu yai le tanto nunga o la to o ma foi on fa liu tu spaia e fa tu tuanga so por ana va malea o uma faingata ngale o meto li liu sa o fa samo so le o te ala to male faingata o li liwina Yo edi to yo mai to lo mai ana te sui ana i upuranga na afu ai i rato mai amtanga. Ia wa le tele loa po le wa me tauna ye le pe ya fiti la o la mosala le templates o fa li wina o spaia ia wa ia sinatal no ai pe ya vo la auto nga luele fa casa le sien fa li uma lon tolu ile fa li e ana va tu spaia tele fa li wina i ngana ese o ngana Britania on tu tele e be vota tu sa mo le wanga ia mai tu pupea lotu pa wan me fenka o tele temi aru tatu fina po ile tu sa o le ta po ile arme o le silina o le sili ta po i mo le tu atasi wa tatu mo fa ile tu atasi ele fa tatu le tu ia e manaia o no leo ta tu la lata le ta temi lo va tu to sia tu lo minuti e ai tu lo se furu mal fa ta minuti tu lo su mal fa oh to le dai tu sinta temi le ia va tu le no te sama pingal ta ta no ma le menta ta no ai fa fon le malu le tu pe se va ngam mulu ta upo e fia tau no ia le tala no ai nei vai temi male
ma le whaamai o lo a fiel lau langi atoa. O le ae e mau ese. Manatu tangata, ma le mea na amatai, ma le mafuanga. O le mea tāua, o le alawa ngā luwa tasi lau langi po ai o la tūlai mai ai, le ao whaamalolo le tua. Ia, i se vaila au, e tongwhiti ane nei whaamai. Wa ele na ele o tasi se atunu, le alawa whalongo fo i Amerika i saute, wa po Argentina na, wa matautia le alu o le whaamai. Ai a maua loa le vaila au. Ia, au te tātou tonu le taimina o le tua wo mai, a wala mai scientisi ma fo mai. Ngā lue whātasi. O tūlanga ia e whamanatu mai te tātou le tā ua ngā lue whātasi o mā lō. Sa matala nofo i mo vai ngā au, o au penga whai taua, ma tupe a mā lō o alu ai, i le sauni o mea tau, ina ia puipuia le sau tonga o le malo mo na tangata anu. Ia le ina whai le malo o whātasi, e whai manufoanga e o e soala upule ai, tō malon whalwhamsino mai eitari o whawhita uli wā o malo te tele, a misi a malo te tele ma malo la iti, e o fo i le tamau a inga, sa mata ua fo i le fono le ta o le T7, o fono le o malo e tō fitu, e stemi whaamatalatu malo le a fono wai le lope tau nulu na tō fono, no tam whai at President Amerika e whatau nu wai, whatau nu wai nei, e pe on whai atu o malo Amerika. E le whape whai atu o malo nofo i Amerika. O malo Amerika ia molon te mawa inga le fisinia. E o le mewa na e leina nei le World Bank, ma le Money Fund, e tonu o Amerika. O le President o Amerika e whitwhilia le CEO po le tangata e whaia le World Bank. Le whai mai ia loan la langi i tonu. Ai, o le winga ia o whamataranga umale te mawa inga. O le whamoe moe i ma whai o na ngā rurue. E lawe ina malo vai mai o mawhatia. O le siwa ilare me o lo tūlai mai lotu. E whesese ai. O le sila tūlanga ua mwhai o na ngā rurue whatasi ai. O le mai whatasi i lato ngā ruenga lawe ai. Po lato missions. Mo e o mawhatia. Mo la langi ele. Mo te mawa inga pe o atunu te tele. Po atunu ia ua ave e whalpenga o first world country. Po industrialized countries. Lo iei te mawa inga. Ai, o le whamai moia ia pe o le whinangalo o le li ina ave yonso. O le nofo whaalfani o le malo e whau le while mu. O le while mu lea o le nofo whaalfani. E veni whai atu fo, i whapupua i e sultu la fono. O le alofa. Alofa i le tua. Nā ua si le fia le malu mwhainso tai mai. Alofa i lo uso. Tita alofa mangalo i lo whili. Ia me whapea. Ia amatai tonu o la inga ia. Wa so tu le kalesia sa mo o so mai nu malo ai o le lava tau te vai te leo nga ruenga o lo mai pea ma lo nga lua i pele nga o le li i tangata uma mata mai lava tai e malo tai o kalesia ia tai o ainga ia matangata fatu tua pe va fea na fatino fa mo le o le tua o le manuia o le malo na fia mo Yesu Kristo ele mana mi ai ni au penga o taua ai mana mi au penga o taua le o ai file mu ona ele tatonu le setunu ia e pe o le vainga na mata ele fai tawina o salamo e pe ona na ele fai puna tasin fai tau man salam e fa tau le tu la fono ia e fa tau fo i le tu atore loto tangata ia fia mata tonu ia o ngani antus pa ia e mataulia tala noa lo il langi mana lotu ele ai o le to tele ala ke fiano ona to tele ila to lo listala ila lo o le lotu pope tele tangata ia va popo mai si lotu ke fiano ele si e kala si lotu e to tele pe o ke fiano ele tai numero a Musalemu ia por apura po pahai po la lava a be wen vai tu ia nga tele ia tu nga lo tu ke fian
ave ale tonu lole ka le sia ia Yesu Kristo ia lo no winga le se lo tu Kristiano me na o lo tu mai fa mai Yesu Kristo le tala le ia tato umal na se le vo ia wala fa tino ai tapo inga ma ai me se lo tanga ta mene la na lo tu ele se lo tu Kristiano la e pe ona ia le la langi nei un po ia o le fa mo na ia tato sa va di lumba ia ma tato pale il finangalo lo tato wali faula o le nofo fa fandi ma le toksi o le fa ta i ma le file mu ia ele fa ngofie wa vo ai le mata tu ai temi santi ai ngana ia ono tu langa vo io o manatu ma vo fa al fa mo ia o le vea le nei polo kalame ma manu foanga e tatou te fa so ai matu fitau fao le matu o mai e fa te mau ai ngai o lo to sai fua ia masi ma o vo io la vai e tu sai o le me finga renga e ka le sia o lo tau tuina e ala ile nei polo kalame o tau longolongo ia ma si fonga le tai fo ia se to e fa pa ia tu le tu sai o tatou afiafi ma tatou polo kalame ia ma no fa tai te tonu lo limi ni te eli tu se fulu le o te titi lo tu le temi ia o to e se fulu ma fita mi te o mana tu ra tanga ino fai unga ia ma tu ai la o fa ia mo su o fai te au le ia ma so vai sa mo e fa malo atu lava papale no ia ila tu sa ta tu folau fa ta si mai i le ua i tula i le ua toa le ma fai tula o tala no atu io e fa so atu ia matalia fo i lau tu alalo ia matatu fa so fatasi ta ua ia o nei vaenga ia e tarusia ia tatu fo i tana te ilona fale le nei afiafi ia ia maua se mea ta ua pe tasi pe lua ia au tatu tau fai tufi tau fao na manuia ne e leo le tau finga e mone atu le ngā whaaftai sa moe lau whaafonga anga fo mai lava i yo tua asina sina o le atunu o matua o tua amani o matua ia o au whainga lunga tofi le atua o mwhai o na whaasoa mai ma whaafonga mai ia e le atua lona vi inga o na o tau umalawa ai mo le nei temni ma le nei tula ia whai o leo se whai mafonga o le whai au lea sunga le whawhenga inga ia e watuai le ma whaftaitele, mo le tuele ngā whaftaitele, ia ono o loutou lava papale, ia ma ono sa ia nei temi whaatasi ai mai maua. O le afu i se vaivainga u whaasoa atu, ia tau ia, ia ise au ngā mo outou, o le afu i se ola ua sa ati mai whaiva i le nai tūlangi, ia mō i maua, ia whaafitai ma vi ia le atua o le tatu atu pona e whewā i le ai. Pi whapena winga o le nei por kalame. Ia o hafo ni winga i lunga nei i lau tau sila mai o le tau tamari i fo i ma le tau la uru le ngangana i sau whaafonga mai. Ia e aso suatu ai malu i puenga. Matua whaitama oe upua le atunu e potoa le tau tai ai le atuai o lona waa. Ia o le whapea i lea. Ia o le sasi a o tangata to tasi pia to urua e launga tasi ai. Ia le leitio ma le kālesia atoa le melea, ia e ma te mara o tuai i loutou nganga, ne ia whaamangaloina, ia ma ua le tātou wawhenga i nei tū la fiafi. Toi sau malama tātou wheloai, ia anga le lei mai le atua, anga le atu le atua loutou soifua ma leola, tātou toi wheloai se i tū aso o mua, mo te nei, ia lau sunga le whawhenga inga, ia e mai inelta por kalame, e pe ona masaniai. Ia. Sa tātou a mata i le tua. Ia e whape fo i on tātou whai u le tua le talo. Se i o tātou wifo ma talo. I le ngata i le nganga whaftai le tua o na o le nei whamoe moe. Ai a o ina i mātou i le loto maulalo. A wai le ise ato i o mātou tangata. O lo lava finangalo o le finangalo whai tōtasi. A lo walofa mlo wanga le lei e te whasoso mai. E ala i o lato whiringalo mo mātou loto. Whea lava o se ai ma whale tonu ai le whasoa. O lava e mātou te tō tuli ai e mamanga lo ai.
lo mātou wha moe moe. O la mātou tatalo le ie. O whea lava le tafa o le laulangi o lo papa amso tai mai ai. Pa ia malu o le au whainga luenga le au sinisina. Ia mai se le mātou watunu o Samoa. Ia iai o manu. Iai mo manuia. Ma na tua i lātou o maari liu o na ole whamai. I lātou o te tono mōta ngase ia o na ole whamai. Anga le lei lau fio. Whātaritari lau fio le teimi e te tō mai ei manu mau le tani. E tonga whiti ai le nei whamai. Ia ai fwoi tū maure vi inga i lau fio. E whāvavau lava. Amen.